Ko te Rongopai ki te ritenga a Māka. Upoko tahi. Te kauwhautanga o Hoani Kaiiriiri. Ko te tīmatanga o te Rongopai o Ihu Karaiti, o te Tama a te Atua. Ko te mea ia i tuhituhia i roto i tā Ihaia poropiti, Nā, ka tonoa e ahau tāku karere i mua i tōu aroaro, māna e whakapai tōu ara i mua i a koe. He reo nō tētahi i te koraha e karanga ana, Whakapaia te huarahi o te Ariki, whakatikaia ōna ara. I haere mai a Hoani, ka iriiri i te koraha, ka kauwhau i te iriiri rīpenetā hei murunga hara. Nā, ka haere ki a ia te whenua katoa o Hūria, me ngā tāngata o Hiruhārama, ā, iriiria katoatia ana e ia ki te awa ki Hōrano, me te whāki anō i ō rātou hara. Nā, ko te kākahu o Hoani he huruhuru kāmera, he hiako hoki te whitiki o tōna hope, ko tāna kai he māwhitiwhiti, he honi kōraha. Ā, i kauwhau ia i mea, Tēnei te haere mai nei i muri i ahau, tētahi he kaha rawa ake i ahau. E kore ahau e tau ki te piko iho wewete ai i te here o ōna hū. Ko ahau nei, he iriiri tāku i a koutou ki te wai. Māna i a koutou e iriiri ki te Wairua Tapu. Te iriiritanga o Ihu me te whakamātautau o Ihu. Ā, i aua rā ka haere mai a Ihu i Nahareta o Karirī, ka iriiria e Hoani ki Hōrano. Ā, i taua wā anō, i a ia e haere ake ana i te wai, ka kite ia i ngā rangi e wāhia ana kia tūwhera me te Wairua, ānō he kūkupa e heke iho ana ki a ia. Ā, ka puta mai he reo nō te rangi e mea ana, Ko koe tāku Tama i aroha ai, tāku i āhuareka ai. Ko Īhu Karaiti me Hātana. Ā, i reira pū anō ka tonoa ia e te Wairua ki te koraha. Ā, e 40 ōna rā i reira i te koraha e whakamātautauria ana e Hātana. I roto ia i ngā kararehe mohoao, ko ngā anahera hoki ki te mahi mea māna. Ka karangatia e Ihu ētahi kahao ika tokowhā. Nā, i muri i a Hoani i tukua ai ki te herehere, ka haere a Ihu ki Karirī, ka kauwhau i te rongopai o te Atua, ka mea, Kua rite tēnei te wā, kua tata hoki te rangatiratanga o te Atua. Rīpenetā, whakaponohia te rongopai. Ka tohu a Ihu Karaiti i ana kaihao ika tokowhā. Nā, i a ia e haere ana i te taha o te moana o Karirī, ka kite i a Haimona rāua ko tōna teina ko Ānaru e maka ana i te kupenga ki te moana, he kaihao ika hoki rāua. Nā, ka mea a Ihu ki a rāua, Haere mai i muri i ahau, ā, māku kōrua e mea hei kaihao tāngata. Ā, mahue tonu ake i a rāua ngā kupenga aru ana i a ia. Ā, haere tata atu ana i reira, ka kite ia i a Hēmi, tama a Hēperi, rāua ko tōna teina, ko Hoani, i te kaipuke anō rāua, e tā ana i ngā korenga o ā rātou kupenga. Nā, karanga tonu atu ia i a rāua, ā, mahue ake i a rāua tō rāua matua a Hēperi i te kaipuke me ngā kaimahi, ā, haere ana i muri i a ia. He tāne, he wairua poke tōna. Ā, ka tomo rātou ki Kaperenauma. Nā, haere tonu ia i te hāpati ki te whare karakia, ka whakaako. Ā, mīharo ana rātou ki tāna ako, i rite hoki tāna ako i a rātou ki tā te tangata whai mana, kīhai i rite ki tā ngā karaipi. Nā, i tō rātou whare karakia tētahi tangata, he wairua poke tōna, ā, ka karanga ia, ka mea, Kāti rā, he aha tā mātou ki a koe e Ihu o Nahareta? Kua tae mai rānei koe ki te whakangaro i a mātou? E mātau ana ahau ko wai koe, ko te Mea Tapu a te Atua. Ā, ka riri a Ihu ki a ia, ka mea, Kāti te kōrero, puta mai i roto i a ia. Nā ka haehae te wairua kino i a ia, nui atu hoki tōna reo ki te karanga, ā puta ana mai i roto i a ia. Ā, mīharo noa rātou katoa, uiui ana ki a rātou anō mea ana, He aha tēnei? He aha tēnei ako hou? Mana tonu tāna nei tono i ngā wairua poke, ā rongo rawa ki a ia. Nā pakū tonu atu tōna rongo ki ngā wāhi katoa e tata ana ki Karirī. Ka whakaoratia e Īhu te tini tāngata. Nā, i reira tonu i tō rātou putanga mai i te whare karakia, tomo tonu atu rātou ko Hēmi ko Hoani ki te whare o Haimona rāua ko Ānaru. Nā, i te takoto te hungawai wahine o Haimona, he kirikā, ā, kōrerotia tonutia atu ia e rātou ki a ia. Heoi, i tōna taenga atu ka mau ki tōna ringa, whakaarahia ana ia, mutu tonu ake tōna kirikā, ka tahuri ki te takamea mā rātou. Nā, i te ahiahi, i te tōenetanga o te rā, ka mauria mai ki a ia ngā tūroro katoa, me te hunga e nohoia ana e ngā rēwera. Ā, huihui katoa ana te pā ki te kuaha. He tokomaha te hunga e ngaua ana e te tini o ngā mate i whakaorangia e ia. He maha hoki ngā rēwera i peia, ā, kīhai i tukua e ia ngā rēwera kia kōrero, nō te mea i mātau rātou ki a ia. Ka kauwhau a Ihu i Karirī. Nā, i te atatū i mua noa atu o te awatea, ka ara ia, ka puta ki waho, ka haere ki te wāhi koraha ki reira īnoi ai. Nā, ka whai a Haimona rātou ko ōna hoa i a ia, ā, ka kitea ia, ka mea ki a ia. E rapu ana ngā tāngata katoa i a koe. Kātahi ia ka mea ki a rātou, Tātou ka haere he wāhi kē ki ngā kāinga tata ki reira ahau kauwhau ai. Ko tāku hoki tērā i haere mai ai. Nā, ka tomo ia ki roto i ō rātou whare karakia puta noa i Karirī, ka kauwhau, ka pei hoki i ngā rēwera ki waho. Ka whakaoratia e Īhu tētahi tāne. Ā, ka haere mai ki a ia tētahi repera, ka inoi ki a ia, tuku rawa ngā turi ki a ia, ka mea, Ki te pai koe, e taea ahau e koe te mea kia mā. Nā, ka aroha a Īhu, ka totoro tōna ringa ka pā ki a ia, ka mea ki a ia, E pai ana ahau, kia mā koe. Ā, puaki kau tōna reo, kua kore tōna repera, nā kua mā. Nā, ka whakatūpato ia ki a ia, ā, tonoa tonutia atu, ka mea atu hoki ki a ia, Kei kōrerotia tētahi mea ki te tangata, engari haere, kia kite te tohunga i a koe, ā, mauria atu mō tōu whakamākanga ngā mea i whakaritea e Mohi hei mea whakaatu ki a rātou. Heoi, i tōna putanga atu ka anga ki te kōrero nui haere, ka whakapuakina taua mea, ā, kīhai a Īhu i āhei te haere nui ki te pā i muri iho. Engari i noho ia i waho i ngā wāhi koraha, ā, haere ana mai rātou ki a ia i ngā wāhi katoa. Upoko 2. Ka whakaora a Ihu i te tangata pararūtiki. Ā, i a ia i tomo ai anō ki Kaperenauma i ētahi rā mai, ka rangona kei te whare ia. Nā, ka hui mai te tini o te tangata, kāhore rawa he wāhi e ō ai rātou, hore rawa i te taha o te kuaha. Ā, ka kōrerotia e ia te kupu ki a rātou. Ka haere mai hoki ētahi, ka kawe mai i tētahi pararūtiki ki a ia, tokowhā ki te kauhoa. Ā, tē taea te whakatata ki a ia i te mano hoki, ka pokaia te tuanui o te wāhi i noho ai ia. Ā, ka oti te wāwāhi, ka tukua iho te moenga i takoto ai te pararūtiki. Ā, nō te kitenga o Īhu i tō rātou whakapono, Ka mea ia ki te pararūtiki, E tama, ka oti ōu hara te muru. Nā, i reira ētahi o ngā karaipi e noho ana, e whakaaroaro ana i roto i ō rātou ngākau, He aha ēnei kupu kohukohu a tēnei tangata? Ko wai hei muru hara? Kotahi tonu ko te Atua anake? Nā, mōhio tonu a Ihu i roto i tōna wairua e pēnei ana ō rātou whakaaro i roto i a rātou, ā, ka mea ia ki a rātou, He aha koutou ka whakaaroaro ai i ēnei mea i roto i ō koutou ngākau? Ko tēhea te mea takoto noa, ko te mea ki te pararūtiki, ka oti ōu hara te muru, ko te mea rānei, whakatika tangohia ake tō moenga, haere. Otirā kia mātau ai koutou, he mana muru hara tō te Tama a te tangata i runga i te whenua. Ka mea ia ki te pararūtiki, Ko tāku kupu tēnei ki a koe, Whakatika, tangohia ake tōu moenga, haere ki tōu whare. Nā, whakatika tonu ake ia, ā, tangohia ake ana tōna moenga, haere atu ana i te aroaro o rātou katoa. Nō, ka mīharo rātou katoa ka whakakorōria i te Atua, ka mea, Kāhore anō tātou i kite noa i te pēnei. Ka karanga a Ihu i a Rīwai. Ā, haere atu ana ia i te taha o te moana, nā, ka tae te mano katoa ki a ia, ā, ka whakaakona rātou e ia. Ā, i a ia e haere ana ka kite ia i a Rīwai tama a Arapiu e noho ana i te wāhi tango takoha, ka mea ki a ia, Arumia ahau. Nā, whakatika ana ia, aru ana i a ia. Ā, i a ia e noho ana i tōna whare, he tokomaha ngā pūpirikana me ngā tāngata hara e noho tahi ana ki a Īhu rātou ko āna ākonga. He tokomaha hoki rātou, ā, i aru i a ia. Ā, nō te kitenga o ngā karaipi a ngā Parihi i a ia e kai tahi ana me ngā pūpirikana me ngā tāngata hara, ka mea ki āna ākonga, Kei te kai tahi ia, kei te inu tahi me ngā pūpirikana me ngā tāngata hara. Ā, i te rongonga o Īhu, ka mea ia ki a rātou, Kāhore he aha o ngā tāngata ora e meatia ai e te rata, engari o te hunga e mate ana. Kīhai hoki ahau i haere mai ki te karanga i te hunga tika, engari i te hunga hara. Te take e pā ana ki te noho puku. Nā, kei te noho puku ngā ākonga a Hoani rātou ko ā ngā Parihi, ā, ka haere mai rātou ka mea ki a ia, He aha ngā ākonga a Hoani me ā ngā Parihi ka noho puku ai, tēnā ko āu ākonga kāhore e noho puku? Nā, ka mea a Īhu ki a rātou, E āhei rānei ngā tama o te whare mārena te noho puku i te mea kei a rātou te tāne mārena hou? E kore rātou e āhei te noho puku i ngā wā kei a rātou nei te tāne mārena hou. Nā, tērā e tae mai ngā rā e tangohia ai te tāne mārena hou i a rātou, kātahi rātou ka noho puku i aua rā. E kore e tuia e te tangata tētahi wāhi o te kahu hou hei pāpaki mō te kahu tawhito. Kei riro tētahi wāhi o te kahu tawhito i tōna whakakapi hou, ā, ka nui rawa te pakaru. E kore hoki e ringihia e te tangata te wāina hou ki ngā ipu tawhito. Kei pakaru ngā ipu i te wāina hou. Ā, ka maringi te wāina, kore ake ngā ipu, Engari me riringi te wāina hou ki ngā ipu hou. Te take e pā ana ki te hāpati. Ā, i a ia e haere ana i waenga wīti i te hāpati, ka anga āna ākonga ka kakato haere i ngā puku wīti. Nā, ka mea ngā Parihi ki a ia, Nā, he aha rātou ka mahi ai i te mea e kore e tika i te hāpati? Ā, ka mea ia ki a rātou, Kāhore anō koutou i kite noa i tā Rāwiri i mea ai, i a ia e ngaua ana e te hiakai, rātou ko ōna hoa? I tōna tomokanga ki te whare o te Atua i ngā rā o Apiata tohunga nui, ā, kainga ana e ia ngā taro aroaro, ngā mea kīhai nei i tika kia kainga, mā ngā tohunga anake, ā, hoatu ana e ia ki ōna hoa. I mea anō ia ki a rātou, Hei mea mō te tangata te hāpati, ehara i te mea ko te tangata mō te hāpati. Waihoki ko te Tama a te tangata te Ariki o te hāpati. Upoko toru. Te tāne he ringa memenge tōna. Ā, ka tomo atu anō ia ki te whare karakia. Nā, i reira tētahi tangata kua memenge tōna ringa. Ā, ka whakamau tā rātou titiro ki a ia, me kore ia e whakaora i a ia i te hāpati. He mea kia whakapā ai rātou i tētahi hē ki a ia. Nā, ka mea ia ki te tangata i te ringa memenge, Whakatika ki waenganui. Nā, ka mea ia ki a rātou, He mea tika rānei te mahi pai i te hāpati, te mahi kino rānei? Te whakaora rānei, te whakamate rānei? Heoi, kāore rātou i kīkī. Nā, ka tirotiro riri ia ki a rātou, he pōuri hoki mō te pakeke o ō rātou ngākau, ka mea ki taua tangata, Totoro tōu ringa. Ā, ko te toronga o tōna ringa, kua ora. Nā, ka haere atu ngā Parihi, ka rūnanga tahi me ngā Herōriana mōna, ki te pēhia e whakangaromia ai ia. He mano i te taha o te moana. Nā, ka maunu atu a Īhu rātou ko āna ākonga ki te moana, he nui hoki te tangata i aru i a ia i Karirī i Hūria, i Hiruhārama, i Irumia, i tāwāhi hoki o Horano, me te hunga hoki e tata ana ki Tāira, ki Hairona, nui atu te huihui. I tō rātou rongonga i ngā mea i mea ai ia, haere ana ki a ia. Nā ka mea ia ki āna ākonga kia noho tata mai tētahi kaipuke iti ki a ia, i te mano hoki, kei tutetute a ia e rātou. He tokomaha hoki i whakaorangia e ia. Nō ka popō mai ki a ia te hunga katoa e mate ana, kia pā ai ki a ia. Me ngā wairua poke hoki, i tō rātou kitenga i a ia, takoto ana ki tōna aroaro ka karanga, ka mea, Ko te Tama koe a te Atua! Ā, he maha āna kupu ki a rātou, kia kaua ia e whakaaturia e rātou. Ka whiriwhiria e Īhu ngā āpotoro 12. Nā, ka kake ia ki te maunga, karangatia ana ki a ia āna i pai ai, ā, ka tae rātou ki a ia. Ā, kotahi 12 āna i whakarite ai hei hoa mōna, hei tononga hoki māna ki te kauwhau, kia whai mana hoki e ora ai ngā mate, e peia ai ngā rēwera. Ā, huaina iho e ia a Haimona ko Pita, ko Hēmi tama a Hēperi, rāua ko Hoani, teina o Hēmi. Ā, huaina iho rāua ko Poaneki, arā ko ngā tama a te whatitiri, ko Ānaru, ko Piripi, ko Patoromu, ko Matiu, ko Tāmati, ko Hēmi, tama a Arapiu, ko Tariu, ko Haimona Kanaani, ko Hurā Ikoriote hoki, nāna nei ia i tuku, nā ka tae ia ki te whare. Ko Īhu rāua ko Perehepura. Nā, ka huihui anō te mano, nō kīhai rawa rātou i āhei te kai taro. Ā, nō ka rongo ōna hoa ka haere ki te pupuri i a ia i mea hoki, He pōrewarewa ia! Nā, ka mea ngā karaipi i haere mai rā i Hiruhārama, Kei a ia a Perehepura, Ā, nā te rangatira o ngā rēwera tāna peinga rēwera. Nā, ka karangatia rātou e ia ā ka kōrero whakarite ki a rātou. Me pēhea a Hātana ka pei ai i a Hātana? Ki te tahuri iho hoki tētahi rangatiratanga ki a ia anō, e kore taua rangatiratanga e tū. Ki te tahuri iho hoki tētahi whare ki a ia anō, e kore taua whare e tū. Ki te whakatika a Hātana, ā, ka tahuri iho ki a ia anō, e kore e ia e tū, engari he mutunga tōna. E kore te tangata e āhei te haere ki roto ki te whare o te tangata kaha, pāhua ai ōna taonga, ki te kāhore e mātua herea te tangata kaha, ko reira pāhua ai i tōna whare. He pono tāku e mea nei ki a koutou, Ko ngā hara katoa o ngā tama a ngā tāngata e murua, me ngā kohukohu e kohukohu ai rātou. Tēnā, ko te tangata e kohukohua ai te Wairua Tapu, e kore e murua tōna hara ā āke āke, engari ka tau te hē ki a ia ā āke āke. Mō rātou i kī, He wairua poke tōna. Ko te whaea rātou ko ngā tēina o Īhu. Ā, ko te taenga mai o ōna tēina rātou ko tōna whaea, ka tū i waho, ka tono tāngata mai ki a ia, ki te karanga i a ia. E noho ana hoki te mano i tētahi taha ōna, i tētahi taha, ā, ka mea rātou ki a ia, Nā tōu whaea me ōu tēina kei waho, e rapu ana i a koe. Nā, ka whakahoki ia ki a rātou ka mea, Ko wai tōku whaea, ko wai hoki ōku tēina? Nā, ka tirotiro ia ki te hunga e noho ana i tētahi taha ōna, i tētahi taha ka mea, Nā, tōku whaea ōku tēina, ki te meatia hoki e tētahi tā te Atua i pai ai, hei teina ia ki ahau, hei tuahine, hei whaea. Ūpoko wha. Te kupu whakarite mō te kairui. Nā, ka tīmata anō ia te whakaako i te taha o te moana. He nui hoki te tangata i huihui ki a ia, nō ka eke ia ki runga ki te kaipuke ka noho ki te moana. I uta te mano katoa i te taha o te moana. Ā, he maha āna mea i whakaako ai ki a rātou, he mea whakarite, I mea hoki ki a rātou i a ia e ako ana, Whakarongo! Nā, i haere atu te kairui ki te rui, ā, i a ia e rui ana, ka ngahoro ētahi ki te taha o te ara. Ā, ko te rerenga mai o ngā manu o te rangi, nā kainga ake. Ko ētahi i ngahoro ki te wāhi kāmaka, ki te wāhi kīhai i nui te oneone, Ā, pīhi tonu ake, kāhore hoki i hōhonu te oneone. Ā, nō te whitinga o te rā, ngoua iho, ā, nō te mea kāhore he pūtake, memenge noa iho. Ko ētahi i ngahoro ki roto ki ngā tātarāmoa, ā, nō te tupunga ake o ngā tātarāmoa, kōwaowaotia ana ngā purapura, ā, kore ake he hua. Ko ētahi i ngahoro ki te oneone pai, ā, whai hua ana. Ka tupu, ka nui, ka ea ake, nō ētahi e 30, nō ētahi e 60, nō ētahi 100. I mea anō ia ki a rātou, Ki te whai taringa tētahi hei whakarongo, kia rongo ia. Te take o ngā kupu whakarite. Nā, ka mahue ko ia anake, ka ui ki a ia ōna hoa me te 12 ki taua kupu whakarite, ka mea ia ki a rātou, Kua hoatu ki a koutou te mātauranga ki te mea ngaro o te rangatiratanga o te Atua. Ki te hunga ia o waho e rārototia ana ngā mea katoa i te kupu whakarite, mō te titiro rawa atu rātou nā e kore e kite, rongo rawa nā e kore e mātau. Kei tahuri, ā, ka murua ō rātou hara. Ka whakamārama a Ihu i te kupu whakarite mō te kairui. I mea anō ia ki a rātou, Kāhore rānei koutou i mātau ki tēnei kupu whakarite, ā, me pēhea ka mātau ai koutou ki ngā kupu whakarite katoa? Ko te kairui e rui ana i te kupu. Ko ēnei te hunga i te taha o te ara, i te wāhi e ruia ana te kupu. I tō rātou rongonga, nā, haere tonu mai a Hātana, kapohia ake te kupu i ruia ki ō rātou ngākau. Ko ēnei anō te hunga i ngā purapura i ngā wāhi kāmaka. Ko te hunga i tō rātou rongonga ai te kupu, hohoro tonu te tango, hari tonu. Nā, kāhore ō rātou pakiaka, ka whakapakari kau noa. Heoi i te pānga o te whakapāwera, o te whakatoi rānei mō te kupu, hē tonu iho. Nā, ko ēnei te hunga i ngā purapura i roto i ngā tātarāmoa, ko ngā mea i rongo ki te kupu, ā, i te putanga o te whakaaro ki tēnei ao, o te hangarau o ngā taonga, o ngā hiahia ki ērā atu mea, kōwaowaotia iho te kupu, ā, kore ake he hua. Nā, ko ēnei te hunga i ngā purapura i te oneone pai, ko te hunga e rongo ana ki te kupu, ā, tango ana, ā, whai hua ana, o ētahi e 30, o ētahi e 60, o ētahi 100. He rama i raro i te oko. I mea anō ia ki a rātou. Ko raro koia i te mēhua whakatū ai i te rama, ina mauria mai, ko raro rānei te moenga? He teka ianei me whakatū ki runga ki te tūranga? E kore hoki tētahi mea i huna e mahue te whakakite, Kāhore hoki tētahi mea i huna, engari kia puta ki te māramatanga. Ki te mea he taringa o tētahi hei whakarongo, kia rongo ia. I mea anō ia ki a rātou, Kia tūpato ki tā koutou e rongo ai. Ko te mēhua hoki e mēhua ai koutou, hei mēhua anō tēnā ki a koutou. Ā, ka tāpiritia anō he mea mā koutou, mā ngā kaiwhakarongo. Ki te whai mea hoki tētahi, ka hoatu anō ki a ia. Ki te kāhore he mea a tētahi, ka tangohia i a ia āna ake. Te kupu whakarite mō te purapura e tipu ake ana. I mea anō ia, I rite hoki te rangatiratanga o te rangi ki te tangata i makā e ia he purapura ki te oneone. Ā, ka moe, ka ara, i te pō i te ao, me te tupu anō tērā te purapura, tē mātau ia nā te aha. E hua ana hoki te whenua i tōna kaha ake anō. Ko te rau ki mua, ko reira te puku, muri iho ko te wīti pakari i roto i te puku. Otirā, ka rite ngā hua, hohoro tonu tāna tuku atu i tāna toro naihi, kua taea hoki te kotinga. Te kupu whakarite mō te puananī. I mea anō ia, Me whakarite e tātou te rangatiratanga o te Atua ki te aha? He aha oti te kupu whakarite hei whakaahua atu mā tātou? E rite ana ki te puananī i tōna whakatōkanga ki te whenua, ko te iti rawa ia o ngā purapura katoa i runga i te whenua. Otirā, ka oti te whakatō, ka tupu, ka nui ake i ngā otaota katoa, ā, ka nunui ōna manga. Nō ka noho ngā manu o te rangi i tōna taumarumarutanga iho. Nā, he maha āna kupu whakarite pērā, i kōrerotia ai e ia te kupu ki a rātou. Ā, heoi āna kupu ki a rātou he kupu whakarite anake. Otiia, ka noho ko rātou anake, ka whakaaturia e ia ngā mea katoa ki āna ākonga. Ka whakamarinotia e Īhu tētahi tūpuhi. Nā, i taua rā i te ahiahi ka mea ia ki a rātou, Tātou ka whakawhiti ki tāwāhi. Nā, ka mahue iho te mano, ka mauria ia e rātou, i runga tonu anō ia i te kaipuke. I a ia anō ētahi atu kaipuke. Nā, ko te putanga o tētahi hou, he tūpuhi, ā, eke ana ngā ngaru ki runga ki te kaipuke, ā tomo noa. Nā, ko ia i te kei i runga i te urunga e moe ana. Ā, ka whakaara rātou i a ia, ka mea ki a ia, E te Kaiwhakaako, kāhore ōu manawa pā ki a tātou ka ngaro? Nā, ka ara ia, Ā, rīria iho e ia te hau, ka mea ia ki te moana, Kāti, whakamutua. Nā, māriri tonu iho te hau, takoto ana he marino nui. Kātahi ia ka mea ki a rātou, Hei aha tā koutou e mataku nei? He aha koutou tē whakapono ai? Nā, ka mataku whakaharahara rātou, ka mea tētahi ki tētahi, Ko wai tēnei inā ka rongo rawa te hau me te moana ki a ia? Upoko rima. Ka whakaorangia e Ihu tētahi tangata he rēwera ōna. Ā, ka whiti rātou ki tāwāhi o te moana ki te whenua o ngā Kararini. Nā, mahuta kau i te kaipuke Ka tūtaki ki a ia tētahi tangata i puta mai i ngā urupā, he wairua poke tōna. Kei ngā urupā nei tōna nohoanga, ā, ahakoa he mekameka, hore rawa ia i taea e tētahi tangata te here. He maha hoki ōna herenga ki ngā here waewae, ki ngā mekameka, heoi, motumotuhia ana e ia ngā mekameka, mongamonga noa ana ngā here waewae. Kīhai tētahi tangata i kaha ki te whakamārie i a ia. I ngā urupā tonu ia, i ngā maunga i te pō, i te ao, e hāmama ana. e haehae ana i a ia ki te kōhatu. Ā, i tōna kitenga i a Īhu i tawhiti, oma ana ia, koropiko ana ki a ia. He nui tōna reo ki te karanga ka mea, Ko te aha tāku ki a koe, e Īhu, e te Tama a te Atua, a te Runga Rawa? Ko te Atua tāku whakaoati mōu, nā kaua ahau e whakamamaetia. He meatanga hoki nāna ki a ia, Puta mai i tēnei tangata, e te wairua poke. Nā ka ui ia ki a ia, Ko wai tōu ingoa? Ka whakahokia e tērā ka mea, Ko Rihiona tōku ingoa, he tokomaha hoki mātou. Ā, he nui tāna inoi ki a ia kia kaua rātou e tonoa atu i taua whenua. Nā, kei reira, kei ngā maunga, tētahi kāhui poaka e kai ana tōna tini. Nā, ka inoi ngā rēwera katoa ki a ia, ka mea, Tonoa mātou ki ngā poaka, kia tomo mātou ki a rātou. Nā tukua ana rātou e Ihu. Heoi ko te putanga o ngā wairua poke, ka tomo ki ngā poaka. Ko te tino rerenga o te kāhui rā te pari ki te moana, ko te maha kei te 2000, ā, paremo iho ki te moana. Nā, whati ana ngā kaiwhāngai o ngā poaka, ā, kōrerotia ana ki te pā, ki aua whenua. Nā, ka puta rātou kia kite i taua mea kua meatia nei. Ā, nō tō rātou taenga mai ki a Īhu, ka kite i te tangata i nohoia nei e ngā rēwera, tērā i te rihiona, e noho ana kua oti te whakakākahu, kua tika ngā mahara, ka mataku rātou. Ā, ka kōrerotia ki a rātou, e te hunga i kite, te meatanga ki te tangata i ngā rēwera, ki ngā poaka hoki. Nā, ka anga rātou, ka tohe ki a ia kia haere atu i ō rātou wāhi. Ā, nō ka eke ia ki te kaipuke, ka īnoi ki a ia te tangata i ngā rēwera, kia waiho ia hei hoa mōna. Otirā kīhai a Īhu i tuku i a ia, engari i mea atu ki a ia, Haere ki tōu whare, ki ōu whanaunga, ka kōrero ki a rātou i ngā mea nui i meinga e te Ariki ki a koe, i tāna atawhaitanga hoki i a koe. Nā, ka haere ia, ka anga, ka kōrero ki Rekaporihi, i ngā mea nunui i mea ai a Ihu ki a ia. Ā, mīharo ana ngā tāngata katoa. He kōtiro whakahemohemo me te wahine māuiui. Ā, nō te whitinga atu anō o Īhu ki tāwāhi i runga i te kaipuke, he nui te tangata i huihui ki a ia, i te taha anō ia o te moana. Nā, ko te haerenga mai o tētahi o ngā rangatira o te whare karakia, ko Hairuha tōna ingoa. Ka kite i a ia, ka takoto ki ōna waewae, he nui tāna īnoi ki a ia, ka mea, Ko tāku tamāhine nohinohi kei te whakahemohemo, kia haere ake koe ki te whakapā i ōu ringa ki a ia, kia ora ai, ā, ka ora. Nā, haere tahi ana rāua, he tini hoki te tangata i aru i a ia, popō tonu ki a ia. Nā, ko tētahi wahine e mate ana i te pākaru hanga toto, ka 12 ngā tau. He maha ngā meatanga a ngā rata tokomaha ki a ia, hemo noa āna rawa katoa. Tē mātūtū ake tētahi wāhi, heoi kake haere ana te mate. Ā, nō tōna rongonga ki a Īhu, ka haere i muri i roto i te mano, ā, pā ana ki tōna kākahu. I mea hoki, Ahakoa pā kau ahau ki ōna kākahu ka ora ahau. Ā, mimiti tonu ake te puna o ōna toto, nā ka mahara a roto o tōna tinana kua ora ia i te mate. Nā mōhio tonu a Īhu kua puta he mana i roto i a ia, ka tāhurihuri i roto i te mano ka mea, Ko wai tēnei kua pā nei ki ōku kākahu? Ka mea āna ākonga ki a ia, E kite ana koe i te mano e popō nei ki a koe, ā, e mea ana koe, Ko wai tēnei kua pā mai ki ahau? Heoi, tirotiro ana ia kia kite i te wahine i mea nei i tēnei mea. Nā, ka haere mai te wahine me te wehi, me te wiri, i mahara hoki ki te mea i meatia ki a ia, ā, takoto ana ki tōna aroaro, kōrerotia katoatia ana e ia te tikanga ki a ia. Anō rā, ko Īhu ki a ia. E kō, nā tōu whakapono koe i ora ai. Haere mārie, kia ora koe i tōu mate. I a ia anō e kōrero ana, ka haere mai ētahi o ngā tāngata a te rangatira o te whare karakia, ka mea, Kua mate tāu tamāhine, hei aha ake māu te whakararuraru i te kaiwhakaako? Otirā kāhore a Īhu i aro ki te kupu i kōrerotia, ka mea atu ki te rangatira o te whare karakia, Kaua e wehi, ko te whakapono ia kia whakapono. Ā, kīhai tētahi tangata i tukua kia haere tahi me ia, ko Pita anake ko Hēmi, ko Hoani teina o Hēmi. Ā, nō te taenga atu ki te whare o te rangatira o te whare karakia ka kite ia i te ngangau, i te nui hoki o te tangi, o te auē a ētahi. Ā, i tōna tomokanga ki roto ka mea ia ki a rātou, He aha koutou ka ngangau ai, ka tangi ai? Kāhore te kōtiro i mate, engari e moe ana. Nā, kataina iho ia e rātou. Heoi, ka oti katoa te pei ki waho, ka mau ia ki te pāpā, ki te whāia o te kōtiro, rātou ko ōna hoa ka tomo ki te wāhi i takoto ai te kōtiro. Nā, ka mau ia ki te ringa o te kōtiro ka mea ki a ia, Tarita kumi. Ko tōna whakamāoritanga tēnei, E kō, ko tāku kupu tēnei ki a koe, e ara. Nā whakatika tonu ake te kōtiro, ā haere ana. Kotahi 12 hoki ōna tau. Nā, ko te tino mīharotanga i mīharo ai rātou. Ā, he nui tāna whakatūpato i a rātou kia kaua tēnei e mōhiotia e tētahi tangata, ka kī kia hoatu he kai māna. Upoko ono. Te whakahāweatanga i a Īhu. Ā, haere ia i reira, ā, ka tae ki tōna kāinga tupu, me te aru anō āna ākonga i a ia. Ā, ka taka mai te hāpati, ka anga ia, ka whakaako i roto i te whare karakia. Ā, he tokomaha hoki, i tō rātou rongonga i mīharo, i mea, Nō hea ēnei mea a tēnei tangata? He mātauranga aha tēnei kua hoatu nei ki a ia? Ā, he aha te tikanga o ēnei merekara nunui kua oti nei i ōna ringa? Ehara ia nei tēnei i te kāmura, i te tama a Meri, i te tuakana o Hēmi, o Hohi, o Hūrā, o Haimona? Kāhore ianei ōna tūāhine i konei, i a tātou nei? Heoi, hē ana rātou ki a ia. Otirā, ka mea a Īhu ki a rātou, Kei tōna kāinga anake, kei ōna whanaunga, kei tōna whare te poropiti hapa ai i te hōnore. Ā, kīhai ia i āhei te mea i tētahi merekara ki reira. Heoi anō, ko te whakapā i ōna ringa ki ētahi tāngata tūroro torutoru kia ora ai. Ā, mīharo ana ia ki tō rātou whakapono kore. Nā, hāereerea ana e ia ngā kāinga ā tāwhiao noa, whakaako ai. Ka tonoa e Īhu ngā ākonga 12. Kātahi ia ka karanga i te 12, ka anga ka tono i a rātou tokorua, tokorua, ā, hoatu ana ki a rātou he mana hei pei i ngā wairua poke. I whakahau ia ki a rātou, kia kaua tētahi mea e mauria ki te ara, he tokotoko anake, kaua he pūtea, kaua he taro, kaua he moni mō roto i te whītiki. Engari ngā hū, e here nā, kaua hoki e takiruatia he koti hei kākahu. I mea anō ia ki a rātou, Ka tapoko ki tētahi whare, hei reira noho ai, ā, haere noa i reira. Ā, ki te kāhore ētahi e manako ki a koutou, ki te kore e whakarongo ki a koutou, inā haere atu koutou i reira, rui atu te puehu i raro i ō koutou waewae hei whakaatu ki a rātou. Nā, ka haere rātou, ka kauwhau kia rīpenetā te tangata. He maha hoki ngā rēwera i peia, he tokomaha anō ngā tūroro i kaukauria ki te hinu i whakaorangia. Te matenga o Hoani te Kaiiriiri. Ā, ka rongo a Kīngi Herora ki ēnei mea, kua nui haere hoki tōna ingoa, ā, ka mea ia, Kua ara a Hoani Kaiiriiri i te hunga mate, Nā reira i mahi ai ngā merekara i roto i a ia. Ko ētahi i mea, Ko Iraia tēnei. Ko ētahi, He poropiti ia, he pērā rānei me tētahi o ngā poropiti. Heoi, i te rongonga o Herora, ka mea ia, Ko Hoani tēnei i poutoa e ahau te mātenga, kua ara ia. I tono tāngata hoki taua Herora, ā hopukia ana a Hoani, herea iho ki te whare herehere, he mea mō Herōriaha, mō te wahine a tōna tuakana a Piripi, kua mārenatia hoki e ia. Nā, Hoani hoki i mea ki a Herora, E kore e tika kia riro i a koe te wahine a tōu tuakana. Nā, ka mauāhara a Herōriaha ki a ia, ka mea kia whakamatea ia, heoi kīhai i taea. I hopohopo hoki a Herora ki a Hoani, i mōhio hoki ki a ia he tangata tika, he tapu, nā ka āta tiaki i a ia. I tōna rongonga ki a ia he nui tōna pororaru, ā, i whakaahuareka anō ki te whakarongo ki a ia. Ā, ka tae ki tētahi wā pai, i te takanga ai a Herora i tōna rā whānautanga, he hākari mā āna tāngata nunui, mā ngā rangatira hōia, mā ngā tino tāngata o Karirī. Ā, ka haere te tamāhine a taua Heroriaha ki roto, ka kanikani, ka āhuareka a Herora rātou ko te hunga e noho tahi ana, Ā, ka mea te kīngi ki te kōtiro rā. Māu e tono ki ahau tāu e pai ai, ā, ka hoatu e ahau ki a koe. Nā ka oati ia ki a ia, Ko tāu e tono ai ki ahau, ahakoa ko tētahi taha o tōku rangatiratanga, me hoatu e ahau ki a koe. Nā, ka haere ia, ka kōrero ki tōna whaea, Me tono e ahau ki te aha? Ka mea tērā, Ki te mātenga o Hoani Kaiiriiri. Nā, hohoro tonu tōna haere ki te kīngi, ka tono ka mea, Ko tāku e pai ai, kia homai e koe ki ahau āianei ko te mātenga o Hoani Kaiiriiri i runga i te rīhi. Nā, nui atu te pōuri o te kīngi, otirā i te whakaaro ki āna oati, ki te hunga hoki e noho tahi ana me ia, kīhai i pai kia whakakāhoretia tāna. Nā, tonoa tonutia atu e te kīngi tētahi o āna hōia kaitiaki me te whakahau atu kia mauria mai tōna mātenga. Ā, haere ana tērā, poutoa iho e ia tōna mātenga i roto i te whare herehere. Ā, mauria mai ana tōna mātenga i runga i te rīhi, hoatu ana ki te kōtiro. Ā, nā te kōtiro i hoatu ki tōna whaea. Ā, nō ka rongo āna ākonga, ka haere mai ka tangohia tōna tinana, ā, whakatakotoria ana ki te urupā. Ka whāngaia e Īhu te 5000. Nā ka huihui ngā āpōtoro ki a Īhu, kōrerotia ana e rātou ki a ia ngā mea katoa i mea ai rātou, i whakaako ai. Nā ka mea ia ki a rātou, Haere mai koutou nā ki te koraha ki te wāhi motu kē kia tā ai te manawa. He tokomaha hoki e haere mai ana, e haere atu ana, nō kīhai rawa rātou i wātea ki te kai. Ā, haere puku ana rātou ki te koraha ki tētahi wāhi motu kē rā te kaipuke. Ā, i kite ngā mano i tō rātou haerenga, he tokomaha i mātau ki a ia, nā ka oma ā-waewae ki reira i roto i ngā pā katoa, ā, ko rātou kua tae wawe. Ā, ka puta a Ihu, ka kite i te hui nui, ka aroha ki a rātou, nō te mea i rite rātou ki te hipi he parakore. Ā, ka anga ia, ka whakaako i a rātou ki ngā mea maha. Nā, kua heke noa atu te rā, ka haere atu āna ākonga ki a ia ka mea, He wāhi koraha tēnei, kua heke noa atu te rā, tonoa atu rātou kia haere ki ngā whenua ki ngā kāinga i tētahi taha, i tētahi taha, ki te hoko kai mā rātou. Nā ka whakahoki ia ka mea ki a rātou, Mā koutou e hoatu he kai mā rātou. Ka mea rātou ki a ia, Me haere oti mātou ki te hoko taro ki ngā pene e 200, ka hoatu ai hei kai mā rātou? Ka mea ia ki a rātou, E hia ā koutou taro? Tīkina, tirohia. Ka mōhio rātou, nā ka mea, e rima e rua hoki ngā ika. Ka mea ia ki a rātou kia meinga rātou katoa kia noho, he nohoanga, he nohoanga, ki runga ki te tarutaru matomato. Nā ka noho rātou, he rōpū, he rōpū, tātaki rau, tātaki 50. Ā, ka mau ia ki ngā taro e rima, ki ngā ika hoki e rua, ka titiro ki runga ki te rangi, ka whakapai, ka whawhati i ngā taro, ā, hoatu ana ki āna ākonga kia whakatakotoria mā rātou. I tuwhaina anō hoki e ia ngā ika e rua mā rātou katoa, ā, kai katoa ana rātou, ā, ka mākona. Ā, 12 ngā kete i kohia e rātou. Kī tonu i ngā whatiwhatinga, i ngā ika hoki. Ā, me te mea e 5000 ngā tāne i kai taro rā. Ka hīkoi a Īhu i runga i te wai. Ā, akiaki tonu iho ia i āna ākonga kia eke ki te kaipuke, kia whakawhiti i mua i a ia ki tāwāhi, ki Petahaira, i a ia e tono ana i te mano kia haere. Nā, ka mutu tāna poroporoaki, ka haere ia ki te maunga, ki te īnoi. Nā, kua ahiahi, i waenga moana te kaipuke ko ia anake hoki i uta. Nā, ka kite ia i a rātou e ruwha ana i te hoinga, i hē hoki te hau ki a rātou, ā, i te whā o ngā matāratanga o te pō ka haere atu ia ki a rātou, i haere māori atu i runga i te moana. Me te mea hoki ka pahika kē i a rātou. Ā, nō ka kite rātou i a ia e haere ana i runga i te moana, ka mahara he wairua, ka auē, i kite hoki rātou katoa i a ia, ā, ihiihi ana. Otirā, ka hohoro ia te kōrero ki a rātou, ka mea ki a rātou, Kia manawanui, ko ahau tēnei. Kaua e wehi. Nā, ka eke ia ki te kaipuke ki a rātou, ā, māriri iho te hau. Ā, nui atu tō rātou oho mauri, mīharo ana. Kīhai hoki i mahara ki ngā taro, he pakeke hoki nō ō rātou ngākau. Ka whakaorangia e Īhu te hunga tūroro i Kenehareta. Ā, nō tō rātou whitinga atu, ka tae ki te whenua o Kenehareta, ka herea te kaipuke ki uta. Nō tō rātou mahutatanga i te kaipuke, mōhio tonu rātou ki a ia. Ā, ka oma puta noa i taua whenua, ā tāwhio noa, ka anga, ka mau mai i ngā tūroro i runga i ngā moenga ki te wāhi i rongo ai rātou kei reira ia. Ā, i ōna haerenga katoatanga ki ngā kāinga, ki ngā pā, ki ngā whenua rānei, ka whakatakotoria e rātou ngā tūroro ki ngā kāinga hokohoko, ka īnoi ki a ia kia pā kau atu rātou ki te tāniko o tōna kākahu, ā, ora ake ngā tāngata katoa i pā ki a ia. Ūpoko whitu. Ngā ākonga a ngā tūpuna. Nā ka huihui ki a ia ngā Parihi me ētahi o ngā karaipi i haere mai i Hiruhārama. Ā, nō tō rātou kitenga i ētahi o āna ākonga e kai taro ana me te noa anō ngā ringa, arā, kīhai i horoia, ka whakahē rātou. E kore hoki ngā Parihi me ngā Hūrai katoa e kai, ki te kāhore i āta horoia ngā ringa, e pupuri ana hoki i te whakarerenga iho a ngā kaumātua. E kore anō rātou e kai ina hoki mai i te kāinga hokohoko, ki te mea kāhore i horoi. He maha hoki ērā atu mea tuku iho kia puritia e rātou, ngā horoinga o ngā kapu, o ngā pāta, o ngā mea parāhi, o ngā nohoanga. Kātahi, ka ui ngā Parihi me ngā Karīpi ki a ia, He aha āu ākonga tē haere ai i runga i te whakarerenga iho a ngā kaumātua, ā, kāhore e horoi i ngā ringa ina kai taro? Nā ka mea ia ki a rātou, Tika rawa tā Īhāia i poropiti ai mō koutou, mō te hunga tinihanga, te mea hoki i tuhituhia, Ko te iwi nei, ko ō rātou ngutu hei whakahōnore i ahau, ko ō rātou ngākau ia mataara noa atu i ahau. Otirā moumou karakia noa rātou ki ahau. Ko tā rātou nei hoki e whakaako ai ko ngā whakahau a te tāngata. Kei te whakarere hoki koutou i tā te Atua kupu ako, ka mau ki te waihotanga iho a te tāngata. Ā, ka mea ia ki a rātou, Tēnā rā tā koutou hanga ki te whakakāhore i te whakahau a te Atua, kia mau ai koutou ki tā koutou whakarerenga iho. I mea hoki a Mohi, Whakahōnoretia tōu pāpā me tōu whaea. Me tēnei, ki te kōrero kino tētahi mō tōna pāpā, mō tōna whaea rānei, kia mate ia, mate rawa. Ko koutou ia hei mea, ki te mea tētahi ki tōna pāpā ki tōna whaea rānei, ko tāku mea hei atawhainga mōu he koropana, arā he mea i hoatu ki te Atua. Kāhore koutou āianei te tuku i a ia ki te mea i tētahi aha mā tōna pāpā, mā tōna whaea rānei. Ka waiho e koutou tā koutou whakarerenga iho i whakarērea iho nei e koutou, hei whakakāhore mō tā te Atua kupu. He maha hoki ngā mea pēnā e meinga ana e koutou. Ngā mea e poke ana i te tangata. Nā, karangatia ana anō e ia te mano ki a ia, ā, mea ana ki a rātou, Whakarongo mai koutou katoa, ki a mātou hoki. Kāhore he mea o waho o te tāngata ka tapoko nei ki roto ki a ia hei whakanoa i a ia. Engari, ngā mea e puta ana mai i roto i a ia, mā ēnā e noa ai te tangata. Ki te whai taringa tētahi hei whakarongo, kia rongo ia. Ā, nō ka mawehe kē ia i te mano ki te whare, ka ui āna ākonga ki a ia ki te tikanga o tēnā kupu whakarite. Nā ka mea ia ki a rātou, Ha! He kuare anō koutou! Kāhore koutou i mātau, ko ngā mea katoa o waho e tapoko nei ki te tangata, e kore ia e noa i ērā. Nō te mea e kore e tapoko ki tōna ngākau, engari, Ki te kōpū ā puta ana ki te poka? He kōrero tēnei nāna kia kīia ai he mā ngā kai katoa. I mea anō ia, ko te mea e puta ake ana i te tangata, mā tērā e noa ai te tangata. Nō roto hoki, nō te ngākau o ngā tāngata te putanga o ngā whakaaro kino, o ngā moepuku, o ngā tāhae, o ngā kōhuru, o ngā pūremu, o ngā hiahia apo, o ngā kino, o te tinihanga, o te hiahia taikaha, o te kanohi kino, o te kohukohu, o te whakapehapeha o te wairangi. Nō roto te putanga ake o ēnei kino katoa, ā, mā reira e noa ai te tangata. Te whakapono o tētahi wahine. Nā ka whakatika atu ia i reira ka haere ki ngā wāhi o Tāira, o Hairona, Ā, tomo ana ki tētahi whare, kīhai hoki ia i pai kia rongo tētahi tangata. Otiia kīhai ia i ngaro. I reira hoki ka rangona ia e tētahi wahine, he wairua poke tō tāna kōtiro, ā, haere ana mai, takoto ana ki ōna waewae. He wahine kariki hoki ia. Ko Haero Pinihia tōna iwi. Ka inoi ki a ia kia peia e ia te rēwera i roto i tāna kōtiro. Nā ka mea a Ihu ki a ia, Tukua kia mātua mākona ngā tamariki, e kore hoki e pai kia tangohia te taro a ngā tamariki kia makā mā ngā kurī. Otirā, ka whakahokia ia, ka mea ki a ia, Āe rā, e te Ariki, e kai ana anō ngā kurī i raro i te tēpu i ngā kongakonga a ngā tamariki. Nā ka mea ia ki a ia, Koia kei tēnā kupu, haere, kua puta te rēwera i roto i tāu kōtiro. Ā, ka haere atu ia ki tōna whare, nā rokohanga atu e takoto ana tāna kōtiro i runga i te moenga kua puta te rēwera. Ka whakaoratia e Īhu tētahi tangata e turiwhango ana. Ā, i hoki anō ia i ngā wāhi o Tāira, o Hairona, haere ana ki te moana o Karirī, rā waenga o ngā wāhi o Rekaporihi, Nā ka mauria mai ki a ia he turi e whango ana, ka tohe ki a ia kia whakapākia iho tōna ringa ki a ia. Nā ka tangohia ia e ia i roto i te mano ki tahaki, Ā, kuhua ana ōna maihao ki ōna taringa, nā ka tuwha, ka whakapā ki tōna arero. Ka titiro ki te rangi, ka whakapūmanawa ka mea ki a ia, E Pata, arā, kia puare. Nā puare tonu iho ōna taringa, korokoro noa ana te here o tōna arero, nā kua tika āna kōrero. Kātahi ia ka whakatūpato i a rātou kia kaua e kōrerotia ki te tangata. Otirā ahakoa te nui o tāna whakatūpato i a rātou, nui noa atu tā rātou kōrero haere. Ā, tino mīharo rawa rātou, ka mea. Pai tonu tāna meatanga i ngā mea katoa. E mea ana ia i ngā turi kia rongo, i ngā wahangū kia kōrero. Upoko 8. Ka whāngaia e Ihu te 4000. I aua rā, i te mea he nui rawa te mano, kāhore hoki he kai mā rātou, ka karanga ai Ihu ki āna ākonga, ka mea ki a rātou, E aroha ana ahau ki ngā tāngata, ka toru nei hoki ō rātou rā e noho ana ki ahau, ā, Kāhore ā rātou kai. Ki te tonoa pukutia rātou e ahau ki tō rātou kāinga, ka hemo ki te ara. I haere mai hoki ētahi o rātou i tawhiti. Nā ka whakahokia e āna ākonga ki a ia, Me aha e te tangata ka mākona ai ēnei i te taro i konei, i te koraha? Ka ui ia ki a rātou, E hia ā koutou taro? Ka mea rātou, E whitu. Nā ka mea ia ki te mano kia noho ki te whenua, ā, ka mau ki ngā taro e whitu, ka whakawhetai, ka whawhati, ā, hoatu ana e ia ki āna ākonga kia whakatakotoria ki mua i a rātou, whakatakotoria ana e rātou mā te mano. He ika anō ā rātou torutoru nei, he mea nonohi, ā, ka mutu te whakapai, ka mea ia kia whakatakotoria hoki ērā. Nā kai ana rātou, ā, ka mākona, ā, kohia ake ana o ngā whatiwhatinga i toi e whitu ngā kete, me te mea e 4000 te hunga i kai, ā, tonoa atu ana rātou e ia. Nā, eke tonu i a rātou ko āna ākonga ki te kaipuke, ā, ka tae ki ngā wāhi o Taramanuta. Ka tono ngā Parihi i tētahi tohu. Nā, ka puta mai ngā Parihi, ka anga, ka totohe ki a ia, ka rapu tohu ki a ia i te rangi hei whakamātautau mōna. Nā, ka hotu tōna wairua, ka mea ia. He aha tēnei whakatupuranga ka rapu ai ki te tohu? He pono tāku e mea nei ki a koutou, E kore e hoatu he tohu ki tēnei whakatupuranga. Nā, mahue ake rātou i a ia, ā, eke ana anō ki te kaipuke, rere ana ki tērā taha. Te rēwena a ngā Parihi me tā Herora. Nā, i wareware rātou ki te mau taro, kotahi tonu ā rātou taro i te kaipuke. Nā, ka whakatūpato ia i a rātou ka mea, Kia mahara, Kia tūpato i te rēwena a ngā Parihi, i te rēwena hoki a Herora. Ā, ka kōrerorero rātou ki a rātou anō, ka mea. Nō te mea kāhore ā tātou taro. Ka mōhio a Īhu, ka mea ki a rātou, He aha koutou ka kōrerorero ai nō te mea kāhore ā koutou taro? Kīanō koutou i mātau noa, kīanō i mahara? E pakeke tonu ana anō rānei ō koutou ngākau? He kanohi nei ō koutou, ā, kāhore e kite? He taringa nei ō koutou, ā, kāhore e rongo, kāhore e mahara? I ahau i whawhati i ngā taro e rima mā ngā mano e rima, e hia ngā kete kī o ngā whatiwhatinga i kohia e koutou? Ka mea rātou ki a ia, Kotahi 12. Ā, i ngā taro hoki e whitu mā ngā mano e whā, e hia ngā kete kī o ngā whatiwhatinga i kohia e koutou? Ka mea rātou, E whitu. Nā ka mea ia ki a rātou, Kāhore anō i a koutou kia mātau noa? Ka whakaorangia e Īhu he tangata matapō i Petahaira. Ā, ka tae rātou ki Petahaira. Nā ka kawea mai e rātou he matapō ki a ia, ka īnoi ki a ia kia whakapāngia e ia. Nā ka mau ia ki te ringa o te matapō, ka ārahi i a ia ki waho o te kāinga, ka tuwha ki ōna kanohi, ā, ka whakapā i ōna ringa ki a ia, ka ui ki a ia me kore ia e kite i tētahi mea. Nā ka titiro ake ia ka mea, E kite ana ahau i ngā tāngata e hāereere ana me te mea he rākau. Me i reira ka whakapākia anō ngā ringa ki ōna kanohi, ka mea i a ia kia titiro. Nā, ka ora ia, ā, ka mārama te titiro ki ngā mea katoa. Nā, ka tono ia i a ia ki tōna whare ka mea atu, Kaua e tomo ki te kāinga. Te pānuitanga a Pita mō Īhu. Nā, ka haere a Īhu rātou ko āna ākonga ki ngā kāinga o Hiharia Piripai, ā, i te ara ka ui ia ki āna ākonga ka mea ki a rātou, Ki tā ngā tāngata kī, Ko wai ahau? Nā, ko tā rātou whakahokinga, Ko Hoani Kaiiriiri, ki tā ētahi ko Irāia, ki tā ētahi ko tētahi o ngā poropiti. Nā, ka mea ia ki a rātou, Ki tā koutou nā kī, Ko wai ahau? Nā ka whakahoki a Pita, ka mea ki a ia, Ko te Karaiti koe. Nā ka whakatūpato ia i a rātou kia kaua ia e kōrerotia ki te tangata. Ka kōrero a Īhu mō tōna mamaetanga me tōna matenga. Kātahi ia ka anga, ka whakaako i a rātou, kua takoto te tikanga kia maha ngā mamae o te Tama a te tangata, kia whakakinongia hoki e ngā kaumātua, e ngā tohunga nui, e ngā karaipi, ā, kia whakamatea, ā, kia ara anō ina pahure ngā rā e toru. I kōrerotia matanuitia anō taua kupu e ia. Nā ka mau a Pita ki a ia, ka anga, ka whakahē ki tāna. Otirā ka tahuri ia, ā, i te kitenga i āna ākonga ka whakahē ki tā Pita, ka mea, Haere ki muri i ahau, e Hātana, kāhore hoki ōu ngākau ki ngā mea a te Atua, engari ki ā te tangata. Nā ka karangatia e ia te mano, rātou ko āna ākonga ka mea ki a rātou, Ki te mea tētahi tangata kia haere mai ki te whai i ahau, me whakakāhore ia i a ia anō, me amo i tōna rīpeka, ka aru ai i ahau. Ki te whai tētahi kia ora, ka mate ia. Ki te mate hoki tētahi, mōna i whakaaro ki ahau, ki te rongopai hoki, ka ora ia. Ā, he aha te pai ki te tangata, ki te riro i a ia te ao katoa, ā, ka kore he ora mōna? He aha hoki tā te tangata e hoatu ai hei utu mōna kia ora? Ki te whakamā hoki tētahi ki ahau, ki āku kōrero, i tēnei whakatupuranga pūremu, kino, ka whakamā anō te Tama a te Tangata ki a ia, ina haere mai i runga i te korōria o tōna Matua rātou ko ngā anahera tapu. Upoko iwa. I mea anō ia ki a rātou, He pono tāku e mea nei ki a koutou, tēnei anō ētahi o te hunga e tū nei, e kore e pāngia e te mate, kia kite rā anō i te rangatiratanga o te Atua e haere mai ana i runga i te kaha. Te whakaahua kētanga. Ā, ka pahure ngā rā e ono, ka mau a Īhu ki a Pita, ki a Hēmi, ki a Hoani, nā, kawea ana rātou e ia ki runga ki tētahi maunga tiketike, ko rātou anake. Ā, ka puta kē tōna āhua i tō rātou aroaro. Nā kanapa tonu ōna kākahu, mā tonu me te hukarere, e kore e taea e te kaihoroi i runga i te whenua te mea kia pērā te mā. Nā, ka puta mai ki a rātou a Irāia rāua ko Mohi, e kōrerorero ana rāua ki a Īhu. Nā, ka oho a Pita, ka mea ki a Īhu, E te Kaiwhakaako, he mea pai kia noho tātou ki konei? Nā, kia hangā e mātou ētahi wharau kia toru, kia kotahi mōu, kia kotahi mō Mohi, kia kotahi mō Irāia. Kāhore hoki ia i mātau ki tāna e kōrero ai. I wehi hoki rātou. Nā, ko tētahi kapua e taumarumaru ana ki runga ki a rātou, ā, ka puta he reo i te kapua e mea ana, Ko tāku tama tēnei i aroha ai. Whakarongo ki a ia. Ā, titiro rawa ake rātou ki tētahi taha, ki tētahi taha kāhore ā rātou tāngata i kite ai, ko rātou anake ko Ihu. Ā, i a rātou e heke iho ana i te maunga, ka whakatūpato ia i a rātou kia kaua e kōrerotia ki te tangata ā rātou i kite ai, kia ara rā anō te Tama a te tangata i te hunga mate. Ā, i puritia taua kupu e rātou, ka uiui ki a rātou anō he aha rā te aranga ake i te hunga mate. Ā, ka ui rātou ki a ia ka mea, He aha ngā karaipi ka mea ai ko Irāia kia mātua puta mai? Nā ka whakahoki ia ka mea ki a rātou, E puta ana anō a Irāia i mua ki te whakatika i ngā mea katoa. Kua oti anō te tuhituhi mō te Tama a te tangata, kia maha ōna mamae, kia whakakāhoretia. Ko tāku kupu ia tēnei ki a koutou, kua tae mai anō a Irāia, heoi, meatia ana e rātou ki a ia tā rātou i pai ai, ngā mea hoki i tuhituhia mōna. Ka whakaorangia e Īhu he tama he wairua poke tōna. Ā, nō tō rātou taenga ki ngā ākonga, ka kite rātou he rahi te hui e karapoti ana i a rātou, me ngā karaipi e totohe ana ki a rātou. Ā, kite kau te mano katoa i a ia, ka mīharo, ā, oma ana, oha ana ki a ia. Nā, ka ui ia ki a rātou, E aha tā koutou e totohe nā ki a rātou? Nā ka whakahoki tētahi i roto i te mano ka mea, E te Kaiwhakaako, i kawea mai e ahau tāku tama ki a koe, he wairua reo kore tōna. Ā, i ngā wāhi e hopu ai te wairua i a ia, ka tāia iho. Tutū ana te huka, tetēā ana ōna niho, ā, pakoko haere ana. I mea anō ahau ki āu ākonga kia peia ia ki waho, heoi, kīhai i taea e rātou. Nā ko tāna whakahokinga ki a ia, ka mea, E te uri whakapono kore, kia pēhea te roa o tōku noho ki a koutou? Kia pēhea te roa o tāku manawanui ki a koutou? Kawea mai ki ahau. Nā kawea ana mai ia ki a ia. Ā, i tōna kitenga i a ia, nā, haea tonutia iho ia e te Wairua, ā, hinga ana ia ki te whenua, ka oke, ka huka. Nā, ka ui ia ki tōna matua, Ka pēhea te roa o te mea nei ki ia? Ka mea ia, Nō te tamarikitanga. He maha āna tūrakanga i a ia ki te kāpura, ki te wai, kia ngaro ai, otirā ki te taea e koe te aha rānei, arohaina māua kia puta tōu whakaaro ki a māua. Ka mea a Ihu ki a ia, Ki te taea e koe te whakapono, ka taea ngā mea katoa e te tangata whakapono. Nā karanga tonu mai te matua o te tama ka mea, E whakapono ana ahau, e te Ariki, kia puta tōu whakaaro ki tōku whakapono kore. Ā, nō te kitenga o Īhu i te mano e oma mai ana ka rīria e ia te wairua poke, ka mea ki a ia, E te wairua reo kore, turi, ko tāku tēnei ki a koe, puta mai i roto i a ia, kaua anō e tomo ki roto ki a ia ā muri ake nei. Nā, hāmama ana tērā haehae noa iho ana i a ia, ā, puta ana mai ki waho. Nō ka pērā taua tangata me te tūpāpaku, ā, he tokomaha i mea, kua mate. Otirā ka mau a Īhu ki tōna ringa, ka whakaara i a ia, ā, ka whakatika ia. Ā, i a ia ka tomo ki te whare ka ui puku āna ākonga ki a ia, He aha mātou tē āhei ai te pei i a ia ki waho? Anō rā, ko ia ki a rātou, E kore e puta noa te pēnā, mā te īnoi anake mā te noho puku. Ka kōrero anō a Īhu mō tōna matenga. Nā ka hāpainga e rātou i reira ā haere ana rā waenganui o Karirī, kīhai hoki ia i pai kia rangona e tētahi. Ko tāna hoki i whakaako ai ki āna ākonga, i mea ai ki a rātou. Ka tukua te Tama a te tangata ki ngā ringa o ngā tāngata, ā, mā rātou ia e whakamate. Ā, ka oti ia te whakamate, ka ara ake i te toru o ngā rā. Nā, kīhai rātou i mātau ki taua kupu, ka mataku hoki ki te ui ki a ia. Ko wai te tino nui rawa? Nā, ka tae rātou ki Kaperenauma, ā, i a ia i roto i te whare ka ui ia ki a rātou, He aha tā koutou i kōrerorero ai ki a koutou i te ara? Otiia, kīhai rātou i kīkī, ko tā rātou hoki i kōrerorero ai ki a rātou i te ara ko wai te mea nui rawa. Nā, ka noho ia, ka karanga i te 12 ka mea ki a rātou, Ki te whai tētahi kia whiti ko ia hei mua, ka waiho ia hei muri i te katoa, hei kaimahi mā te katoa. Nā, ka mau ia ki tētahi tamaiti nohinohi, ā, whakatūria ana ki waenganui i a rātou. Nā, ka okooko i a ia, ka mea ki a rātou, Ki te manako tētahi ki tētahi o ngā tamariki pēnei, he whakaaro ki tōku ingoa, e manako ana ia ki ahau. Ki tē manako hoki tētahi ki ahau, ehara i ahau tāna i manako ai, engari ko tōku kaitono mai. Ko ia ehara i te hoa whawhai nō tātou ia. Nā ka mea a Hoani ki ia, E te Kaiwhakaako i kite mātou i tētahi e pei rēwera ana i runga i tōu ingoa. Nā, rīria iho e mātou, kāhore hoki ia e haere tahi me tātou. Nā ka mea a Ihu, Kaua ia e rīria ki te mea hoki nōku te ingoa e mahi merekara ai tētahi, e kore e hohoro tāna kōrero kino mōku. Ko ia hoki ehara i te hoariri ki a tātou, nō tātou ia. Ki te whakainumia koutou e tētahi ki te kapu wai, he whakaaro ki tōku ingoa, nō te mea nō te Karaiti koutou, he pono tāku e mea nei ki a koutou, e kore ia e hapa i tōna utu. Ngā whakawai kia hara. Nā, ki te mea tētahi kia hē tētahi o ēnei mea nonohi e whakapono nei ki ahau, he pai kē ki a ia me i whakairia tētahi kōhatu mira ki tōna kakī, ā, ka makā ia ki te moana. Nā, ki te hē koe i tōu ringa, pōu toa. Pai kē hoki mōu te tomo mutu ki te ora i te makā ringaruatia ki Kehena, ki te kāpura e kore e tineia. Ki te wāhi e kore ai e mate tō rātou kutukutu, ki te kāpura e kore e tineia. Ki te hē anō koe i tōu waewae, pōu toa. Pai kē hoki mōu te tomo kopa ki te ora i te makā waewaeruatia ki Kehena, ki te wāhi e kore ai e mate tō rātou kutukutu, ki te kāpura e kore e tineia. Ā, ki te hē koe i tōu kanohi, makā atu, pai kē hoki mōu te tomo kanohi tahi ki te rangatiratanga o te Atua i te makā kanohi ruatia ki Kehena, ki te wāhi e kore ai e mate tō rātou kutukutu, ki te kāpura e kore e tineia. Tā te mea ka totoea ngā tāngata katoa ki te kāpura. He pai te tote, Otirā ki te pirau te tote, mā te aha e whai tikanga tote ai? Kia whai tote i roto i a koutou, kia mau hoki te rongo a tētahi ki tētahi. Upoko 10. Ka whakaako a Ihu mō te whakarerenga. Nā, ka whakatika ia i reira, haere ana ki ngā wāhi o Hūria ki tērā taha o Horano. Nā, ka huihui mai anō ngā mano ki a ia, ka whakaako anō ia i a rātou, ko tāna tikanga hoki tērā. Nā, ka haere mai ngā Parihi, ka ui ki a ia, He mea tika rānei kia whakarere te tangata i tāna wahine? He whakamātautau hoki mōna. Nā, ka whakahoki ia, ka mea ki a rātou, He aha tā Mohi i mea ai ki a koutou? Ka kī rātou, I tukua e Mohi kia tuhituhia he pukapuka whakarere kia whakarere ai. Nā, ka whakahoki a Īhu, ka mea ki a rātou, Nā te pakeke o ō koutou ngākau i tuhituhia ai e ia tēnei kupu ako ki a koutou. I te orokohanganga ia i hangā rāua e te Atua he tāne, he wahine. Mō konei ka mahue i te tangata tōna pāpā me tōna whaea, ka piri ki tāna wahine, hei kikokiko kotahi hoki rāua tokorua. Nā, heoi anō tō rāua tokoruatanga, engari kotahi anō kikokiko. Nā, ko ā te Atua i hono ai, kaua e wehea e te tangata. Ā, i te whare ka ui anō āna ākonga ki a ia ki taua mea. Ka mea ia ki a ratou, Kei te whakarere tētahi i tāna wahine, ā, ka mārena i tētahi atu, e pūremu ana ia, e hara ana ki tērā. Ki te whakarere hoki te wahine i tāna tāne, ā, ka mārenatia ki tētahi atu, e pūremu ana ia. Ka manaakitia e Ihu ngā tamariki nonohi. Nā, ka kawea mai ki a ia ētahi tamariki nonohi, kia pā ai ia ki a rātou. Otirā ka rīria e ngā ākonga te hunga nāna i kawe mai. Nō te kitenga ia o Īhu ka riri, ka mea ki a rātou, Tukua ngā tamariki nonohi kia haere mai ki ahau, kaua hoki rātou e āraia atu, nō ngā pēnei hoki te rangatiratanga o te Atua. He pono tāku e mea nei ki a koutou, ki te kāhore e rite te tango a tētahi i te rangatiratanga o te Atua ki tā te tamaiti nohinohi, e kore ia e tomo ki roto. Nā, okookona ana rātou e ia, whakapākia iho ōna ringa ki a rātou, manaakitia ana rātou. Te tangata whai taonga. Nā, i a ia e haere ana i te huarahi, ka oma mai tētahi ka tuku iho i ngā turi ki a ia ka ui, E te Kaiwhakaako pai, me aha ahau ka whiwhi ai ki te ora tonu? Nā, ka mea a Ihu ki a ia, He aha ahau i kīa ai e koe he pai? Kāhore tētahi i pai, kotahi anake, ko te Atua. E mātau ana koe ki ngā ture. Kaua e pūremu, kaua e patu tangata, kaua e tāhae, kaua e whakapai teka, kaua e kaiā, whakahōnoretia tōu pāpā me tōu whaea. Nā ka whakahoki tērā ka mea ki a ia, E te Kaiwhakaako, kua rite katoa ēnei mea i ahau nō tōku tamarikitanga ake. Nā ka titiro a Īhu ki a ia, ka aroha ki a ia, ka mea ki a ia, Kotahi te mea kāhore nei i a koe. Haere, hokona āu mea, ka hoatu ki ngā rawakore, ā, e whai taonga koe ki te rangi. Kātahi ka haere mai, ka aru i ahau. Otirā, ka tuku tōna mata i taua kupu, ā, haere pōuri atu ana, he maha hoki ōna taonga. Nā ka tirotiro a Ihu, ka mea ki āna ākonga, Anō te whakauaua o te tapoko o te hunga taonga ki te rangatiratanga o te Atua. Nā ka mīharo ngā ākonga ki āna kupu. Otirā ka whakahoki anō a Ihu, ka mea ki a rātou, E tama mā, anō te whakauaua o te tapoko ki tō te Atua rangatiratanga o te hunga e whakawhirinaki ana ki ngā taonga, erangi, Te haere o te kāmera rā te kōwhao o te ngira he mea takoto noa, he whakauaua rawa ia te haere o te tangata taonga ki roto ki te rangatiratanga o te Atua. Na, rahi rawa tō rātou mīharo ka mea ki a rātou anō, Ko wai rā e ora? Na, ka titiro a Ihu ki a rātou, ka mea, E kore tēnei e taea e te tangata, Ki te Atua ia ka taea, e taea hoki ngā mea katoa e te Atua. Kātahi ka anga a Pita ka mea ki a ia, Nā kua mahue nei i a mātou ngā mea katoa kua aru nei i a koe. Nā ka whakahoki a Īhu, ka mea, He pono tāku e mea nei ki a koutou, ki te whakarērea e tētahi tangata he whare, he teina, he tuāhine, he whaea, he pāpā, he tamariki, he māra, he whakaaro nōna ki ahau, ki te rongopai hoki, inā, tātakirua ngā mea e riro i a ia i tēnei wā, he whare, he teina, he tuahine, he whaea, he tamariki, he māra, me te whakatoi. Ā, i te ao meāke puta he ora tonu. He tokomaha ia ō mua e waiho ki muri, ko ō muri hoki ki mua. Ngā kōrerotanga a Ihu mō tōna matenga. Nā, i te huarahi rātou e haere ana ki Hiruhārama, Me te haere anō a Īhu i mua i a rātou, nā, e mīharo ana rātou, e aru mataku ana. Heoi, ka mau anō ia i te 12 ka anga, ka kōrero ki a rātou i ngā mea meāke pā ki a ia. Nanā, e haere ana tēnei tātou ki Hiruhārama. Ā, ka tukua te Tama a te tangata ki ngā tohunga nui, ki ngā karaipi, ka kīia e rātou kia mate, ka tuku hoki rātou i a ia ki ngā tauiwi, ka tāwaia ia, ka tuwhaina, ka whiua, ka whakamatea, ā, i te toru o ngā rā, ka ara. Te inoi a Hēmi rāua ko Hoani. Nā, ka whakatata mai ki a ia a Hēmi rāua ko Hoani ngā tama a Hepiri, ka mea, E te Kaiwhakaako, e hiahia ana māua kia meatia e koe tā māua e inoi ai. Nā, ka mea ia ki a rāua, He aha tā kōrua e hiahia ai kia meatia e ahau mā kōrua? Ka mea rāua ki a ia, Tukua ki a māua kia noho, tētahi ki tōu matau, tētahi ki tōu mauī, i tōu korōria. Nā, ko te meatanga a Īhu ki a rāua, Kāhore kōrua e mātau ki tā kōrua i inoi nei. E āhei rānei kōrua te inu i te kapu ka inumia nei e ahau, kia iriiria ki te iriiringa ka iriiria nei ahau? Ka mea rāua ki a ia, E āhei anō? Ka kī atu a Īhu ki a rāua, E inu anō kōrua i te kapu ka inumia e ahau, e iriiria kōrua ki te iriiringa e iriiria ai ahau. Tēnā, ko te noho ki tōku matau, ki tōku mauī rānei, ehara i te mea māku e hoatu, engari ka riro i te hunga i whakaritea nei mō rātou. Ā, nō te rongonga o te tekau, ka anga ka riri ki a Hēmi rāua ko Hoani. Nā, karangatia ana rātou e Ihu ki a ia, ka mea ki a rātou, E mahara ana koutou, ko te hunga e kīa ana he kāwana nō ngā tauiwi, hei whakatupu rangatira ki a rātou, ko ō rātou tāngata rarahi hoki hei akiaki i a rātou. Otirā, E kore e pērā i roto i a koutou. Engari ki te mea tētahi kia whakatupu tangata rahi i roto i a koutou, me whakatupu kaimahi ia mā koutou. Ki te mea hoki tētahi o koutou kia whakatupu tino tangata, me whakatupu pononga ia mā te katoa. Kīhai nei hoki te Tama a te tangata i haere mai kia mahia he mea māna, engari kia mahi ia, kia tuku hoki i a ia kia mate hei utu mō ngā tāngata tokomaha. Ka whakaorangia e Īhu a Paratimiuha he matapō. Nā ka tae rātou ki Heriko. Ā, i a ia e haere atu ana i roto i Heriko, rātou ko āna ākonga me te manotini, e noho ana a Paratimiuha, tama a Timiuha, he matapo, i te taha o te ara ki te tono mea māna. Ā, i tōna rongonga ko Īhu o Nahareta tēnā, ka anga ia, ka karanga ka mea, E Īhu, te tama a Rāwiri, kia aroha ki ahau! Ā, he tokomaha ki te riri i a ia kia noho puku, heoi tino rahi ake tāna karanga, E te tama a Rāwiri, kia aroha ki ahau! Nā, ka tū a Īhu, ka mea kia karangatia ia. Ā, karangatia ana e rātou te matapō, ka mea ki a ia, Kia maia, whakatika, e karanga ana ia ki a koe. Nā, ka whakarērea e ia tōna kākahu, ā, whakatika ana haere ana ki a Īhu. Nā, ka oho a Īhu ka mea ki a ia, He aha tāu e hiahia nā kia meatia e ahau māu? Ka kī te matapō ki a ia, E te Ariki, kia titiro ahau. Ka mea a Īhu ki a ia, Haere, nā tōu whakapono koe i ora ai. Nā, titiro tonu iho ia, aru ana i a Īhu i te ara. Upoko 11. Te tomokanga manahau ki Hiruhārama. Ā, nō ka tata rātou ki Hiruhārama, ki Petapaki, ki Petani, ā, ka tae ki Maunga Ōriwa, tokorua āna ākonga i tonoa e ia, ā, i mea ia ki a rāua, Haere ki te kāinga e anga mai ana ki a kōrua. E tomo kau ki reira, ka kite kōrua i tētahi kūao e here ana, kāhore anō kia nohoia e te tangata. Wetekina, ārahina mai. Ā, ki te kī mai tētahi tangata ki a kōrua, He aha tēnei ka meinga ai e kōrua? Ka mea atu, E mea ana te Ariki ki a ia māna, nā ka tukua tonutia mai ki konei. Nā, haere ana rāua ka kite i te kūao e here ana ki te kuaha i waho i te ara, ā, wetekina ana e rāua. Ā, ka mea ētahi o te hunga e tū ana i reira ki a rāua, He aha tā kōrua e wewete nā i te kūao? Nā, ka kōrerotia e rāua ki a rātou tā Īhu i mea ai, ā, tukua ana rāua e rātou. Ka arahina te kūao ki a Īhu, nā, whārikitia ana ō rāua kākahu ki runga ki a ia, ā, noho ana ia i runga. Nā, he tokomaha i whāriki i ō rātou kākahu ki te ara. Ko ētahi i kokoti i ngā manga o ngā rākau, whārikitia ana ki te ara. Ko te hunga i haere i mua me te hunga i haere i muri i karanga i mea, O Hana! Ka whakapaingia ia e haere mai ana i runga i te ingoa o te Ariki. Ka whakapaingia te rangatiratanga e haere mai ana, te rangatiratanga o tō tātou matua o Rāwiri. O Hana i runga rawa! Nā ka tomo a Īhu ki Hiruhārama, ki roto hoki ki te temepara. Ā, ka mutu tāna tirotiro i ngā mea katoa, ko te wā hoki o te ahiahi, Ka haere rātou ko te 12 ki Petani. Ka kanga a Īhu i te rākau piki. Nā, i te aonga ake i a rātou kua puta i Petani ka hiakai ia. Ā, i tōna kitenga i tētahi piki i tawhiti, he rau ōna, ka haere ia, me kore e kitea tētahi mea i runga. Ā, nō tōna taenga, kīhai i kitea e ia tētahi mea, he rau anake. Ehara hoki i te wā o te piki. Nā, ka oho a Īhu, ka mea ki taua rākau, Kaua rawa te tangata e kai i tētahi hua ōu āke tonu atu. Me te whakarongo anō āna ākonga. Ka haere a Īhu ki te temepara. Ā, ka tae rātou ki Hiruhārama. Nā, ka tomo a Īhu ki te temepara, ka anga ki te pei ki waho i te hunga e hoko atu ana, e hoko mai ana i roto i te temepara, ā, whakatahuritia ake ngā tēpu o ngā kaiwhakawhitiwhiti moni, me ngā nohoanga o ngā kaihoko kūkupa. Ā, kīhai i tukua e ia kia mauria tētahi oko e te tangata rā te temepara. Ā, i whakaako ia, i mea ki a rātou, Kāhore ko ia i tuhituhia, ka kīia tōku whare he whare īnoi mō ngā tauiwi katoa? Otiia kua meinga nei e koutou hei ana mō ngā kaipāhua. I rongo hoki ngā tohunga nui me ngā kareipi, ā, ka rapu ki te pēhea e whakangaromi ai ia. I mataku hoki rātou i a ia, nō te mea i mīharo te mano katoa ki tāna ako. Ā, i ngā ahiahi ka haere ia ki waho o te pā. Te akoranga mō te rākau piki. Ā, i te ata i a rātou e haere ana ka kite i te piki, kua maroke ake i ngā pakiaka. Nā ka mahara a Pita, ka mea ki a ia, E te Kaiwhakaako, nā, Te piki i kanga rā e koe, kua maroke! Nā ka whakahoki a Ihu, ka mea ki a rātou, Kia mau te whakapono ki te Atua. He pono hoki tāku e mea nei ki a koutou, ki te mea tētahi ki tēnei maunga, Kia rangā atu koe, kia whakatakā ki te moana, e kore hoki e ruarua tōna ngākau, Engari ka whakapono ia tērā e puta mai ngā mea i kīa e ia, ka whiwhi ia ki tāna i mea ai. Ko ia ahau ka mea nei ki a koutou, ko ngā mea katoa e tono ai koutou inā īnoi, me whakapono ka riro mai i a koutou, ā, ka whiwhi koutou. Ā, ka tū koutou, ka karakia, ki te mea he take riri tā koutou ki tētahi, murua. Kia murua ai hoki ō koutou hē e tō koutou Matua i te rangi. Nā ki te kore koutou e muru, E kore anō tō koutou Matua i te rangi e muru i ō koutou hē. Te take e pā ana ki te mana o Īhu. Nā, ka tae anō rātou ki Hiruhārama. Ā, i a ia e hāereere ana i te temepara, ka haere mai ki a ia ngā tohunga nui, me ngā kareipi me ngā kaumātua. Ka mea ki a ia, Tēnā, te mana i meatia ai ēnei mea e koe? Nā wai hoki tēnei mana i hoatu ki a koe, i mea ai koe i ēnei mea? Nā ka whakahoki a Īhu, ka mea ki a rātou, Māku hoki e ui ki a koutou kia kotahi kupu, mā koutou e whakahoki mai ki ahau, kātahi, ka kōrerotia e ahau ki a koutou te mana i mea ai ahau i ēnei mea. Ko te iriiringa a Hoani, nō te rangi, nō te tangata rānei, kōrerotia mai ki ahau. Ā, ka kōrerorero rātou ki a rātou anō, ka mea, Ki te mea tātou nō te rangi, ka mea ia, Ha! He aha koutou tē whakapono ai ki a ia? Ā, ki te mea tātou nō te tangata, ka mataku rātou i te iwi, ki tā rātou katoa hoki he poropiti pono a Hoani. Nā ka whakahoki rātou, ka mea ki a Īhu, Kāhore mātou e mātau. Nā ka mea a Īhu ki a rātou, E kore anō e kōrerotia e ahau ki a koutou te mana i mea ai ahau i ēnei mea. Upoko 12. Te kupu whakarite mō ngā kaimahi i te māra wāina. Nā, ka tīmata ia ki te kōrero kupu whakarite ki a rātou. I whakatōkia e tētahi tangata he māra wāina, taiepatia ana ki te taiepa, nā ka keria te takotoranga wāina, hangā ana tētahi whare tiketike, tukua ana e ia ki ngā kaimahi, nā ko tōna haerenga ki tawhiti. Ā, i te pō i tika ai ka tonoa e ia he pononga ki ngā kaimahi ki te tiki i ētahi hua o te māra waina i a rātou. Nā ka mau rātou ki a ia, ā, whiua ana, tonoa kautia atu ana. Nā ka tonoa anō e ia ki a rātou tētahi atu pononga, ā, ka ākina ia e rātou ki te kōhatu, ngāwhā iho tōna matenga, ā, ka tūkinotia ia e rātou ka tonoa atu. Nā, ka tonoa anō e ia tētahi atu, ā, whakamatea iho ia e rātou, me ērā atu, tōna tini, ko ētahi i whiua, ko ētahi i whakamatea. Nā, kotahi ake anō tāna, he tama aroha nāna, ko ia o muri rawa i tonoa ai e ia ki a rātou, i mea hoki ia, E hopohopo rātou ki tāku tama, nā ka mea aua kaimahi ki a rātou anō, Ko te tangata tēnei mōna te kāinga, tēnā, tātou ka whakamate i a ia, ā mō tātou te kāinga. Nā ka mau rātou ki a ia, whakamatea iho, makā ana ki waho o te māra wāina. Nā, ka pēhea te rangatira o te māra wāina? Ka haere ia, ka whakangaro i ngā kaimahi, ka hoatu te māra wāina ki ētahi atu. Kāhore koia koutou i kite i tēnei karaipiture. Ko te kōhatu i kapea e ngā kaihanga kua meinga hei ūpoko mō te kokonga. Nā, ka whai rātou kia hopukina ia, otiia i mataku i te mano. I mātau hoki rātou mō rātou te kupu whakarite i kōrerotia nei e ia. Nā, whakarērea ana ia, haere ana rātou. Te utu takoha. Nā, ka tonoa mai e rātou ki a ia ētahi o ngā Parihi, rātou ko ngā Herōriana, hei hopu mō tētahi kupu āna. Ā, nō tō rātou taenga mai, ka mea ki a ia, E te Kaiwhakaako, e mātau ana mātou he kupu pono tāu, e kore anō tā te tangata e whakaaroa e koe, E kore anō koe e titiro ki te kanohi tangata, engari ka whakaako i te ara a te Atua i runga i te pono. He mea tika rānei te hoatu takoha ki a Hīhā? Ehara rānei? Me hoatu rānei e mātou, kaua rānei e hoatu? Otirā i mōhio ia ki tō rātou tinihanga, ka mea ki a rātou, He aha koutou ka whakamātautau ai i ahau? Mauria mai he pene ki ahau, kia kite ahau. Ā, mauria ana mai, nā ko tāna meatanga ki a rātou, Nō wai tēnei āhua me te tuhituhinga? Ka mea rātou ki a ia, Nō Hīhā! Nā ka whakahoki a Īhu ka mea ki a rātou, Hoatu ki a Hīhā ngā mea a Hīhā, ki te Atua ngā mea a te Atua. Ā, mīharo ana rātou ki a ia. Te take e pā ana ki te aranga ake i te mate. Nā, ka haere mai ki a ia ngā Haruki, e mea nei kāhore he aranga. Ka ui ki a ia, ka mea, E te Kaiwhakaako, i tuhituhi a Mohi ki a mātou, ki te mate te tuakana o tētahi tangata, mahue iho tāna wahine, kāhore he tamariki hei waihotanga iho, me tango tāna wahine e tōna teina, ka whakatupu uri ai mō tōna tuakana. Nā, tērā tētahi whānau, tokowhitu, he tuākana, he tēina. Ka tango tō mua i te wahine, ka mate, ā, kāhore he uri hei waihotanga iho. Kātahi ka tango te tuarua i a ia, ka mate. Kāhore anō hoki ōna uri hei waihotanga iho. Pērā tonu anō hoki te tuatoru. I tango anō te tokowhitu i a ia, ā, kāhore ō rātou uri hei waihotanga iho. Muri rawa iho ka mate ko te wahine. Nā, i te aranga, i te mea ka ara rātou, Mā wai o rātou te wahine? He wahine hoki ia nā rātou tokowhitu? Nā, ka whakahoki a Īhu, ka mea ki a rātou, Ehara ianei tēnei i te mea i hē ai koutou, kāhore nei hoki e mōhio ki ngā karaipiture, ki te kaha hoki o te Atua? I te mea hoki ka ara mai rātou i te hunga mate, e kore e mārena, e kore anō e hoatu kia mārenatia, engari ka rite ki ngā anahera o te rangi. Nā, mō te hunga mate, mō tō rātou aranga mai, kāhore koutou i kite i roto i te pukapuka a Mohi, i te wāhi ki te rākau, i tā te Atua e kī ai ki a ia, i mea ai, Ko te Atua ahau o Āperahama, ko te Atua o Īhaka, ko te Atua o Hākopa. Ehara ia i te Atua nō te hunga mate, engari he Atua nō te hunga ora, nā, nui atu tō koutou hē. Te ture tino nui. Ā, ko te haerenga mai o tētahi o ngā karaipi, ko te rongonga ki a rātou e totohe ana, ka kite he pai tāna whakahoki ki a rātou, ka ui ki a ia, Ko tēhea te tuatahi o ngā ture katoa? Nā, ko te whakahokinga a Ihu ki a ia, ko te tuatahi o ngā ture katoa, Whakarongo e Īharaira, ko te Ariki, ko tō tātou Atua, he Ariki kotahi. Kia whakapaua hoki tōu ngākau, tōu wairua, tōu hinengaro, tōu kaha, ki te aroha ki te Ariki, ki tōu Atua. Ko te ture tuatahi tēnei. Ko te tuarua tēnei, kia aroha koe ki tōu hoa tata ānō ko koe. Kāhore he ture kē atu e rahi ake ana i ēnei. Nā ka mea te karaipi ki a ia, He pono e te kaiwhakaako, he tika tāu kōrero, kotahi tonu ia, ā, kāhore tētahi ko ia anake. Ā, ko te whakapau i te ngākau, i te hinengaro, i te wairua, i te kaha, ki te aroha ki a ia me te aroha ki tōna hoa tata, ānō ko ia. Nui atu ēnā i ngā tahunga tinana, i ngā patunga tapu katoa. Ā, nō te kitenga o Īhu he kupu mōhio tāna i whakahoki ai, ka mea ki a ia, Kāhore koe i matara atu i te rangatiratanga o te Atua. Ā, kīhai tētahi tangata i māia ki te ui ki a ia i muri iho. Te take e pā ana ki te Karaiti. Nā, ka kī a Īhu, ka mea i a ia e whakaako ana i roto i te temepara, Nā te aha ngā karaipi ka mea ai he tama nā Rāwiri a te Karaiti? Nā Rāwiri ake hoki te kupu i roto i te Wairua Tapu, I mea te Ariki ki tōku Ariki, Hei tōku matau koe noho ai, Kia meinga rā anō e ahau ōu hoariri hei tūrangawaewae mōu. Ko Rāwiri tonu tēnei e karanga nei ki a ia he ariki. Ā, nō hea ia i tama ai ki a ia? Ā, āhuareka ana te manotini ki te whakarongo ki a ia. Te whakatūpato a Īhu mō ngā kaiwhakaako i te ture. Nā, i mea anō ia ki a rātou i tāna akoranga, Kia tūpato ki ngā karaipi, ko tā rātou e rawe ai ko te hāereere i roto i ngā kākahu roroa, me ngā ohatanga i ngā kāinga hokohoko, me ngā nohoanga rangatira i ngā whare karakia, me ngā nohoanga rangatira i ngā hākari. Ka pau nei i a rātou ngā whare o ngā pouaru, ā, ka māminga ki te inoi roa. He nui rawa te mate e pā ki ēnei. Te koha a te pouaru. Ā, ka noho a Īhu i te ritenga atu o te takotoranga moni, ka mātakitaki ki te mano e panga moni ana ki te takotoranga moni. Ā, he tokomaha ngā tāngata whai taonga i panga moni maha ki roto. Nā, ko te haerenga mai o tētahi pouaru rawakore, ka maka i ngā mea nonohi e rua, kotahi pātene ki te huia. Nā, ka karangatia e ia āna ākonga, ka mea ki a rātou, E pono tāku e mea nei ki a koutou, ko tā tēnei pouaru rawakore i maka ai, Nui atu i a rātou katoa e maka rā ki te takotoranga moni. Ko rātou katoa hoki, he hira nei ō rātou taonga, i makā ko tētahi wāhi, tēnā ko ia i tōna rawakoretanga i maka i āna mea katoa, arā, i tōna oranga katoa. Ūpoko 13 Ka kōrero a Īhu mō te wāwāhinga o te temepara. Ā, i a ia e haere atu ana i te temepara ka mea tētahi o āna ākonga ki a ia, E te Kaiwhakaako, nanā te tū o ngā kōhatu, te tū o ngā whare! Nā ka whakahoki a Īhu ka mea ki a ia, Ka kite koe i ēnei whare nunui? E kore tētahi kōhatu e waiho i konei i runga ake i tētahi kōhatu, engari ka whakahoroa. Ngā raruraru me ngā whakatoinga. Ā, i a ia e noho ana i runga i Maunga Ōriwa i te ritenga atu o te temepara, ka uipuku ki a ia a Pita, a Hēmi, a Hoani, a Anaru, Kōrerotia mai ki a mātou ko āhea ēnei mea, ā, he aha te tohu inā tata ēnei mea katoa te rite? Nā ka anga ia, ka kōrero ki a rātou, Kia tūpato kei māmingatia koutou e te tangata. He tokomaha hoki e haere mai i runga i tōku ingoa, e mea, Ko ahau ia! Ā, he tokomaha e māmingatia. E rongo koutou ki ngā pakanga, ki ngā hau pakanga, kei ohorere. Kua takoto hoki he putanga mō aua mea. Taihoa rawa ia te mutunga. Ka whakatika hoki tētahi iwi ki tētahi iwi, tētahi rangatiratanga ki tētahi rangatiratanga. Ā, he tini ngā wāhi e puta ai he rū, ka puta anō hoki he pō matekai. Ko te tīmatanga ēnei o ngā mamae. Nā, kia tūpato ki a koutou, ka tukua hoki koutou ki ngā rūnanga, ka whiua koutou i roto i ngā whare karakia, ā, ka whakatūria koutou ki te aroaro o ngā kāwana, o ngā kīngi, mō te whakaaro ki ahau hei mea whakaatu ki a rātou. Kua takoto ia te tikanga kia mātua kauwhautia te rongopai ki ngā tauiwi katoa. Ina ārahina koutou ki te whakawā, ā, ka tukua atu kaua e mānukanuka wawe ki tā koutou e kōrero ai. Engari ko te mea e hoatu ki a koutou i taua hāora, ko tēnā tā koutou e kōrero ai. Ehara hoki i te mea mā koutou ngā kōrero, engari mā te Wairua Tapu. Nā, ka tukua te tuakana e te teina ki te mate, te tamaiti hoki e te pāpā, ā, ka whakatika ngā tamariki ki ngā mātua, ka mea kia whakamatea. Ā, ka kinongia koutou e ngā tāngata katoa, he mea mō tōku ingoa. Ko te tangata ia e ū ana ā taea noatia te mutunga, ko ia e ora. Te mea whakarihariha. Ā, ki te kite koutou i te mea whakarihariha, i te mea whakangaro e tū ana i te wāhi e kore e tika, ki a mātou te kaititiro pukapuka, ko reira me rere te hunga i Hūria ki ngā maunga. Ko te tangata hoki i runga i te whare kaua e heke iho ki roto ki te whare, kaua hoki e tomo ki te tiki i tētahi mea i roto i tōna whare. Kaua anō te tangata i te māra e hoki ki muri, ki te tiki i tōna kākahu. Auē te mate mō te hunga e hapū ana, mō ngā mea hoki e whāngai ana ki te ū i aua rā! Mā koutou ia e inoi kei rokohanga koutou e te whati i te hōtoke. He whakapāwera hoki aua rā, kāhore ōna rite o te orokohanganga rā anō i hangā nei e te Atua. Ā, mohoa noa nei, kāhore hoki he pērā ā muri ake nei. Me i kāhore hoki aua rā i poroa i waenga e te Ariki, e kore tētahi kikokiko e ora. Otirā, ka whakaaroa te hunga whiriwhiri i whiriwhiria e ia, ā, poroa ana aua rā i waenga. Ki te mea tētahi ki a koutou i reira, Nā tēnei a te Karaiti, nā, tērā! Kaua e whakaponohia. E whakatika hoki ngā karaiti teka me ngā poropiti teka, ka whakaatu i ngā tohu me ngā mea whakamīharo, ā, me i taea, ka māmingatia e rātou te hunga whiriwhiri. Kia tūpato rā koutou. Nā, kua kōrerotia wawetia nei e ahau ngā mea katoa ki a koutou. Te haerenga mai o te Tama a te tangata. Nā, i aua rā i muri iho i taua whakapāwera, ka whakapōuritia te rā, e kore hoki e titi te atarau, ka taka iho ngā whetū o te rangi, ka ngāueue ngā mea kaha o ngā rangi. Nā, ko reira kite ai te Tama a te tangata e haere mai ana i runga i ngā kapua, me te kaha nui me te korōria. Ko reira anō ia tono ai i āna anahera, ā, ka huihuia ana i whiriwhiri ai i ngā hau e whā. I te pito o te whenua tae noa ki te pito o te rangi. Te whakaakoranga mō te rākau piki. Nā, kia ākona koutou e te piki ki tētahi kupu whakarite. I tōna manga e ngāwari ana, e puta ana hoki ngā rau. Ka mōhio koutou ka tata te raumati. Waihoki ko koutou, inā kite i ēnei mea e puta mai ana, ka mātau ka tata ia, kei ngā kuaha. He pono tāku e mea nei ki a koutou, e kore tēnei whakatupuranga e pahemo, kia puta rā anō ēnei mea katoa. Ko te rangi me te whenua e pahemo, ko āku kupu ia e kore e pahemo. Kāhore e mōhiotia ana hei tēhea rā, hei tēhea hāora. Otiia, kāhore tētahi tangata e mātau ki taua rā, ki taua hāora, kāhore ngā anahera o te rangi, kāhore te Tama, ko te Matua anake. Kia tūpato, kia mataara, me te īnoi anō. Kāhore hoki koutou e mātau ki te wā, ko āhea rānei, Ka rite hoki ki te tangata e haere ana ki tawhiti, mahue iho i a ia tōna whare, ā, tukua iho e ia ngā tikanga ki āna pononga, tāna mahi mā tētahi, mā tētahi, ka whakahau iho hoki ki te kaitiaki tatau kia mataara. Ai rā, kia mataara! Kāhore hoki koutou e mātau ki te wā e haere mai ai te rangatira o te whare, ko te ahiahi, ko waenganui pō rānei, ko te tangihanga o te heihei, ko te atatū rānei. Kei puta whakarere mai, ka rokohanga koutou e ia e moe ana. Nā ko tāku ka mea atu nei ki a koutou, e meatia ana anō ki te katoa, Kia mataara! Upoko 14. Te whakangārahu ki a Īhu. Nā, kia rua ake ngā rā ko te kapenga me te hākari o te taro rēwana kore. Nā, ka rapu ngā tohunga nui me ngā kareipi i tētahi tinihanga e mau ai ia, e whakamatea ai. I mea hoki rātou. Kauaka i te hākari, kei ngangau te iwi. Ka whakawahia a Īhu i Petani. Ā, i a ia i Petani i te whare o Haimona Repera, i a ia anō e noho ana ka haere mai tētahi wahine me tētahi pouaka kōhatu, kī tonu i te hinu kakara, he tino nara, he mea utu nui. Ā, wāhia ana e ia te pouaka kōhatu, ringihia ana ki tōna mātenga. I riri anō ētahi i roto i a rātou, i mea, Hei aha tēnei maumau o te hinu kakara? Maha atu hoki i te 300 ngā pene te utu me i hokona tēnei hinu. Nā ka hoatu ki te hunga rawakore. Nā ka amuamu rātou ki a ia. Ka mea atu a Īhu, Waiho atu ū āna! He aha tā koutou e whakapāwerawera nā i a ia? He mahi pai tāna i mea nei ki ahau. Kei a koutou tonu hoki te hunga rawakore i ngā wā katoa, hei atawhaitanga hoki rātou mā koutou i ngā wā e pai ai koutou. E kore ia ahau e noho tonu ki a koutou. Kua mahia e ia te mea e taea e ia, kua whakawahia e ia i mua nei tōku tinana mō te tanumanga. He pono tāku e mea nei ki a koutou, ko ngā wāhi katoa o te ao e kauwhautia ai tēnei rongopai, ka kōrerotia anō tā tēnei wahine i mea ai, hei whakamahara ki a ia. Ka whakaae a Hūrā ki te tuku i a Īhu. Nā, ka haere a Hūrā Ikariote, tētahi o te 12, ki ngā tohunga nui, ki te tuku i a ia ki a rātou. Ā, nō ka rongo rātou, ka hari, ka whakaae kia hoatu he moni māna. Nā, ka rapu ia ki te wā pai e tukua ai ia. Ka kainga e Īhu te kapenga i te taha i āna ākonga. Ā, i te rā tuatahi o te taro rēwana kore, i te wā e patua ai te kapenga, ka mea āna ākonga ki a ia, Ko hea koe e pai ai kia haere mātou ki te taka, kia kai ai koe i te kapenga? Nā, ka tonoa e ia tokorua o āna ākonga, ka mea ki a rāua, Haere ki te pā, ā, ka tūtaki mai ki a kōrua he tangata e mau ana i te tahā wai, haere i muri i a ia. Ā, ka mea ki te tangata o te whare e tomo ai ia, E mea ana te kaiwhakaako, Kei hea te rūma e kai ai mātou ko āku ākonga i te kapenga? Ā, māna tonu e whakaatu ki a kōrua he rūma nui i runga, oti rawa te whāriki te whakapai. Hei reira taka ai mā tātou. Nā, haere ana āna ākonga, Ā, nō te taenga ki te pā, ka kite i tāna i kōrero ai ki a rāua. Ā, takā ana e rāua te kapenga. Ā, nō ka ahiahi, ka haere atu ia me te 12. I a rātou e noho ana, e kai ana, ka mea a Īhu, He pono tāku e mea nei ki a koutou, ko tētahi o koutou, kei tōku taha nei e kai ana, māna ahau e tuku. Nā ka pā te pōuri ki a rātou, ka kī takitahi ki a ia, Ko ahau koia? Nā ka mea ia ki a rātou, Ko tētahi o te 12, ko ia e toutou tahi nei māua ki te rīhi. E haere ana te Tama a te tangata, e pērā ana me te mea i tuhituhia mōna. Otiia, auē te mate mō te tangata e tukua ai te Tama a te tangata! He mea pai kē mō taua tangata me i kaua ia e whānau. Te hapa a te Ariki. Ā, i a rātou e kai ana, ka mau ia ki te taro, ā, ka mutu te whakapai ka whawhati, nā ka hoatu ki a rātou, ka mea. Tangohia, kainga, ko tōku tinana tēnei. Nā ka mau ia ki te kapu, ā, ka mutu te whakawhetai, ka hoatu ki a rātou, ā, ka inumia e rātou katoa. Ā, ka mea ia ki a rātou, Ko ōku toto ēnei, ko ō te kawenata hou, e whakahekea ana mō te tini. He pono tāku e mea nei ki a koutou, e kore ahau e inu atu anō i te hua o te wāina, kia taea rā anō taua rā e inumia houtia ai e ahau i te rangatiratanga o te Atua. Ā, nō ka mutu tā rātou hīmene, ka haere rātou ki Maunga Ōriwa. Ka poropiti a Īhu i te whakakorenga a Pita. Kātahi a Īhu ka mea ki a rātou, Ko koutou katoa nā ka hē, kua oti hoki te tuhituhi, ka patua e ahau te hēpara, ā, ko ngā hipi ka whakamararatia. Otirā, muri iho i tōku aranga, ka haere ahau i mua i a koutou ki Karirī. Nā ka mea a Pita ki a ia, Ahakoa hē te katoa, ko ahau e kore. Ā, ka mea a Īhu ki a ia, He pono tāku e mea nei ki a koe, ko ākuanei, i tēnei pō anō, i te mea kāhore anō kia rua ngā tangihanga o te tīkaokao, ka toru āu whakakorenga i ahau. Kātahi ka tino ārita rawa tāna meatanga atu. Ahakoa kua takoto te tikanga kia mate tahi au me koe, e kore ahau e whakakāhore i a koe. I pērā anō te kōrero a rātou katoa. Ka īnoi a Īhu i Kehemane. Ā, ka tae rātou ki tētahi wāhi e huaina ana ko Kehemane. Nā, ka mea atu ia ki āna ākonga, Hei konei koutou noho ai, kia īnoi ahau. Nā, ka mau ia ki a Pita rātou ko Hēmi, ko Hoani. Ā, ka tīmata te koera, te tūmatatenga. Nā, ka mea ia ki a rātou, Kei te tino pēhia tōku wairua e te pōuri, tata pū ki te mate. Noho iho koutou i konei, kia mataara. Nā, ka haere ia ki pahaki tata atu. Ka hinga ki te whenua, ka īnoi, me kāhore e āhei kia pahemo atu tēnei hāora i a ia. Ā, ka mea ia, E Apa, e Pā, ka taea e koe ngā mea katoa, tangohia atu tēnei kapu i ahau. Otiia kaua e waiho i tāku e pai ai, engari i tāu. Nā, ka haere ia, ka rokohanga atu e moe ana rātou, ā, ka mea ia ki a Pita, E Haimona, kei te moe i a koe? E kore rānei e taea e koe te mataara kia kotahi hāora? Kia mataara me te īnoi, kei uru koutou ki te whakamātautauranga. Kei te hihiko te wairua, ko te kikokiko ia kei te ngoikore. Nā, ka haere atu anō ia, ka īnoi, me te whakahua i aua kupu anō. Nā, ka hoki mai anō ia, ka rokohanga e moe ana rātou, he nui hoki te taimaha o ō rātou kanohi, ā, kīhai rātou i mātau ki tā rātou e whakahoki ai ki a ia. Nā, haere ana anō ia, ko te toru o ngā haerenga, ka mea ki a rātou, E moe rā, whakatā i a koutou? Heoi rā, kua taea te hāora, nā ka tukua te Tama a te tangata ki ngā ringa o te hunga hara. Maranga! Ka haere tātou, nā ka tata te kaituku i ahau. Te hopukanga o Īhu. Nā inamata, i a ia tonu e kōrero ana, kua puta a Hūrā, tētahi o te 12, me te tini o te tangata, me ngā hoari, me ngā patu, i ahu mai i ngā tohunga nui, i ngā karaipi, i ngā kaumātua. Nā, kua oti tētahi tohu te whakarite ki a rātou e tōna kaituku. I mea ia, Ko tāku tangata e kihi ai, ko ia tērā. Hopukina, kia mau te ārahi atu. Nā, i tōna taenga mai, tika tonu ki a ia ka mea, E Rapi! Ā, kihi ana i a ia. Nā, ka mau ō rātou ringa ki a ia, ā, hopukina ana ia. Nā, ka unuhia e tētahi o te hunga e tū ana i reira tāna hoari, hāua iho e ia te pononga a te tohunga nui, poroa ana tōna taringa. Nā ka whakahoki a Īhu, ka mea ki a rātou, He tāhae ahau, i haere mai ai koutou me ngā hoari me ngā patu ki te hopu i ahau? I a koutou ahau e whakaako ana i te temepara i tēnā rā, i tēnā rā, ā, kīhai koutou i hopu i ahau. Otirā, i mahia tēnei mea kia rite ai ngā karaipiture. Nā whakarere ana rātou katoa i a ia, oma ana. Nā, tērā tētahi taitamariki i aru tahi mai me ia, takaia ai he kākahu rīnena ki runga ake i tōna kirikau. Nā ka hopukina ia e rātou, otirā, i whakarērea atu e ia te kākahu rīnena, ā, oma tahanga atu ana. Ko Ihu i te aroaro o te rūnanga. Nā, ka ārahina atu e rātou a Ihu ki te tino tohunga. Ā, ka huihui mai ki a ia ngā tohunga nui katoa. Ngā kaumātua me ngā karaipi. Nā, tērā a Pita te aru rā i a ia i tawhiti, tae noa ki roto ki te marae o te tino tohunga. Ā, tērā te noho rā me ngā kaimahi, pāinaina ai i a ia i te taha o te ahi. Nā, i rapu ngā tohunga nui me te rūnanga katoa i te kōrero mō Īhu, e whakamatea ai. Heoi, kīhai i kitea. He tokomaha hoki ngā kaiwhakapae teka mōna, otiā kīhai i rite ā rātou kōrero. Nā ka whakatika ētahi, ka whakapae teka ki a ia ka mea, I rongo mātou ki a ia e mea ana, Māku e whakahoro tēnei whare tapu i hangā nei e te ringa, ā, kia toru ngā rā ka hangā e ahau tētahi atu, ehara i te ringa i mahi. Ā, ahakoa tērā kīhai ā rātou kōrero i riterite. Nā, ka whakatika te tohunga nui i waenganui, ka ui ki a Īhu, ka mea, Kāhore āu kupu? He aha tā ēnei e whakaatu nei mōu? Heoi, kīhai ia i kuihi, kāhore hoki he kupu i whakahokia e ia. Nā, ka ui anō te tino tohunga ka mea ki a ia, Ko koe rānei a te Karaiti, te Tama a tērā e whakapaingia nei? Ka mea a Ihu ki a ia, Ko ahau ia, ā, tērā koutou e kite i te Tama a te tangata e noho ana i te ringa matau o te kaha, e haere mai ana me ngā kapua o te rangi. Kātahi, ka haehae te tino tohunga i ōna kākahu, ka mea, Hei aha atu mā tātou ētahi kaiwhakaatu anō? Kua rongo koutou ki te kohukohu, E pēhea ana ō koutou whakaaro? Nā, ka whakaae rātou katoa ka tika te mate mōna. Kātahi ka anga ētahi, ka tuwha ki a ia, ka ārai i tōna kanohi, ka kuru i a ia, ā, ka mea ki a ia, Poropiti mai! Ā, ka pakipaki a ia e ngā kaimahi ki ō rātou ringa. Ka whakakorengia a Īhu e Pita. Ā, i a Pita i te marae i raro, ka haere mai tētahi o ngā kōtiro a te tino tohunga. Ā, i tōna kitenga i a Pita e pāinaina ana, ka titiro atu ki a ia ā ka mea, Ko koe anō tētahi i te tangata o Nahareta, arā i a Īhu. Otirā, ka whakakāhore ia, ka mea, Kāhore rawa ahau i mātau, i mārama rānei ki tāu e kōrero mai nā? Nā ka puta atu ia ki te whakamahau, ā, ka tangi te tīkaokao. Ā, ka kite te kōtiro i a ia, ka anga anō, ka kōrero ki te hunga e tū tata ana, Nō rātou hoki tēnei, otirā ka whakakāhore anō ia. Ā, muri tata iho ka kōrero anō ki a Pita te hunga e tū tata ana, He pono, ko koe tētahi o rātou, nō Karirī hoki koe. Kātahi ia ka tīmata te kanga, te oati, Kāhore ahau e mātau ki tēnā tangata e kōrero nā koutou. I reira ka tangi anō te tīkaokao, ko te tuarua o ngā tangihanga. Nā ka mahara a Pita ki te kupu i kōrero ai a Īhu ki a ia, E kore e tuarua te tangi o te tīkaokao, ka toru āu whakakāhoretanga i ahau. Ā, ka whakaaroa iho e ia, nā, ka tangi. Upoko 15 Ko Īhu i te aroaro o Pīrato. Ā, mea kau ake te ata, ka rūnanga ngā tohunga nui, ngā kaumātua, ngā karaipi me te rūnanga katoa, ā, ka herea e rātou a Īhu, ka ārahina atu, ā, tukua atu ana ki a Pīrato. Ka ui a Pirato ki a ia, Ko koe rānei te kīngi o ngā Hurai? Ka whakahokia e ia ki a ia, Kua kōrerotia nā e koe. He maha hoki ngā mea i whakapaea ki a ia e ngā tohunga nui. Ka ui anō a Pirato ki a ia ka mea, Kāhore āu kupu whakahoki? Nā te tini o ngā kupu e kōrero nei rātou mōu. Heoi, kāhore a Īhu i whakahoki atu anō, nō, ka mīharo a Pirato. Ka tukua a Īhu kia rīpekatia. Nā, i taua hākari kotahi te herehere e tukua ana e ia ki a rātou, ko tā rātou e īnoi ai. Nā, i reira tētahi tangata ko Parapa te ingoa. E here tahi ana me ōna hoa tutū, he hunga i patu tangata i te ngangaretanga. Nā, ka haere te mano, ka anga, ka tono ki a ia kia pērātia me tāna i mea ai ki a rātou i mua. Nā, ka whakahoki a Pīrato ki a rātou, ka mea. E pai ana rānei koutou kia tukua e ahau ki a koutou te Kīngi o ngā Hurai? I mahara hoki ia he hae i tukua ai ia e ngā tohunga nui. Otirā, ka whakatūtehutia e rātou te mano, kia tukua e ia ko Parapa kē ki a rātou. Nā ka whakahoki anō a Pirato, ka mea ki a rātou, He aha oti tā koutou e pai ai kia meatia e ahau ki tēnei e huaina nei e koutou ko te Kīngi o ngā Hūrai? Ka karanga anō rātou, Rīpekatia! Nā ka mea a Pirato ki a rātou, He aha koia tāna kino i mea ai? Heoi nui noa atu tā rātou hāmama, Rīpekatia ia! Nā, i tōna hiahia kia whakamārietia te mano, tukua ana e Pirato a Parapa ki a rātou, ā, ka oti a Īhu te whiu, ka tukua kia rīpekatia. Ka whakatoitoi ngā hōia i a Īhu. Nā, ka ārahina ia e ngā hōia ki te marae, arā, ki te whare whakawā, ā, kārangarangatia ana te rōpū katoa. Ka whakakākahuria ia ki te kākahu pāpura, ā, ka oti tētahi karauna tātarāmoa te whiri, ka pōtaia ki a ia. Nā ka anga rātou, ka oha ki a ia, Tēnā koe e te Kīngi o ngā Hurai! Patua ana e rātou tōna mātenga ki te kākaho, tuwha ana ki a ia, ka tuku i ngā turi ki a ia, ā, koropiko ana ki a ia. Ā, nō ka mutu tā rātou taunu ki a ia, ka tangohia te kahu pāpura i a ia, nā, whakakākahuria ana ia ki ōna ake kākahu, ā, ārahina ana ia kia rīpekatia. Ka rīpekatia a Īhu. Nā, ka meinga e rātou tētahi tangata e tika ana nā reira, a Haimona o Hairini, i ahu mai i ngā whenua, ko te pāpā o Arēhānera rāua ko Rupuha, kia haere me rātou, kia riro ai māna e amo tōna rīpeka. Nā, ka ārahina ia ki tētahi wāhi, ki Korokota, tōna tikanga ina, whakamāoritia, ko te wāhi angaanga. Ā, hoatu ana ki a ia he wāina, he mea whakananu ki te maira, kia inumia. Otirā, kīhai i tangohia e ia. Ā, rīpekatia ana ia e rātou, ka wehewehea ōna kākahu, he mea maka ki te rota, kia kite ai ko te aha e riro i tētahi, i tētahi. Nā, ko te toru tērā o ngā hāora, Ā, ka rīpekatia ia e rātou. Ko te mea i whakawākia ai ia i tuhituhia ki runga. Ko te Kīngi o ngā Hūrai. Nā tokorua ngā tāhae i rīpekatia ngātahitia me ia. Ko tētahi ki matau, ko tētahi ki tōna mauī. Nā ka rite te karaipiture e mea nei, I tāua ngātahitia ia me te hunga hara. Ko te hunga e hāereere ana i reira ka tāwai ki a ia, ka rūrū i ō rātou mātenga, ka mea, Ha! Ko koe ka whakahoro nei i te whare tapu, ka hangā nei anō i ngā rā e toru! Whakaora i a koe anō! Ka heke iho i te rīpeka! Waihoki ko ngā tohunga nui ka tāwai i a ia, rātou ko ngā karaipi ka mea, Ko ērā atu i whakaorangia e ia, tē taea e ia te whakaora a ia ake anō. Tēnā rā, kia heke iho āianei a te Karaiti, te Kīngi o Īharaira, i te rīpeka, kia kite ai tātou, kia whakapono ai. I tāwai hoki ki a ia te hunga i rīpekatia ngātahitia me ia. Te matenga o Īhu. Ā, nō ka tae ki te ono o ngā hāora, ka pōuri a runga o te whenua katoa, taea noatia te iwa o ngā hāora. Ā, i te iwa o ngā hāora, ka karanga a Īhu, he nui te reo ka mea, E Roi, e Roi, rama hapakatani. Ko te tikanga tēnei ina whakamāoritia, E tōku Atua, e tōku Atua, hei aha koe i whakarere ai i ahau? Ā, nō te rongonga o ētahi o te hunga e tū ana i reira, ka mea, Nanā, e karanga ana ia i a Irāia. Nā, ka oma tētahi, ka whakakī i tētahi hautai ki te winika, whakanohoia ana ki te kākaho, ka hoatu kia inumia e ia, ka mea, Kāti, tēnā, kia kite tātou me kore a Irāia e haere mai ki te tango i a ia ki raro. Nā, he nui te reo i puaki i a Īhu, ā, hemo ake. Ā, ka wāhia te ārai o te temepara i waenganui pū mai i runga ki raro. Ā, nō te kitenga o te Keneturio e tū hāngai atu ana ki a ia, i pērā te āhua o tāna tukunga i tōna wairua, ka mea ia, He pono ko te Tama a te Atua tēnei tangata. Nā, i reira ētahi wāhine e mātakitaki ana mai i tawhiti, i roto i a rātou a Meri Makarini, a Meri hoki whaea o Hēmi, te mea iti, rāua ko Hohi me Haromi. Arā, ko ngā wāhine i aru nei i a ia, i a ia i Karirī, i mahi mea nei māna, me ētahi atu wāhine tokomaha i haere tahi mai nei me ia ki Hiruhārama. Te tanumanga o Īhu. Nā, ka ahiahi, i te mea ko te rā takanga, arā ko te rā i mua ake o te hāpati, Ka haere mai a Hōhepa o Arimatia, he rangatira rūnanga, he tangata nui tonu, e tatari ana anō hoki ia ki te rangatiratanga o te Atua. Ā, ka haere māia tonu ki a Pirato ka inoi i te tinana o Īhu. Nā, ka mīharo a Pirato, hua noa kāhore anō i mate. Ka karangatia e ia te Keneturio, Ka ui ki a ia, mehemea kua mate atu rā ia. Ā, nō ka rongo ki te Keneturio kua mate, ka whakaaetia e ia te tinana ki a Hōhepa. Nā, ka hokona e tērā he rīnena, ka tangohia mai ia ki raro. Ā, takaia ana ki te rīnena, whakatakotoria ana ia ki roto ki te urupā kua hāua atu ki te kāmaka, ā, whakatakā atu ana he kōhatu ki te kuaha o te urupā. I kite a Meri Makarini rāua ko Meri whaea o Hohi i te wāhi i whakatakotoria ai ia. Upoko 16 Te Aranga Ā, nō te pahemotanga o te hāpati, ka hokona he mea kakara e Meri Makarini, e Meri whaea o Hēmi, e Hāromi, kia haere ai rātou ki te whakawahi i a ia. Nā, i te ata tū o te rā tuatahi o te wiki, ka haere rātou ki te urupā i te putanga mai o te rā. Ka kōrerorero ki a rātou anō, Ko wai rā hei whakataka mā tātou i te kōhatu i te kuaha o te urupā? Ā, i tā rātou tirohanga ake, ka kite kua hurihia atu te kōhatu, he mea nui whakaharahara hoki. Ā, nō ka tomo rātou ki te urupā, ka kite rātou i tētahi taitamariki e noho ana i te taha matau, he kākahu mā tōna. Nā, ka koera rātou. Ā, ka mea ia ki a rātou, Kaua e koera, e rapu ana koutou i a Īhu o Nahareta i rīpekatia. Kua ara ia, kāhore ia i konei. Tēnā, titiro ki te wāhi i whakatakotoria ai ia. Engari haere, kōrerotia atu ki āna ākonga, ki a Pita hoki, kei te haere ia i mua i a koutou ki Karirī. Ko reira koutou kite ai i a ia, pērā i tāna i mea ai ki a koutou. Nā ka puta atu rātou, ā, oma ana i te urupā. Kua tae mai hoki te tūiri, te koera ki a rātou, Kīhai rawa i kōrero ki tētahi tangata, nō te mea i wehi rātou. Ka whakakitea a Īhu ki a Meri Makarini. Nā, i tōna aranga ake i te atatū o te rā tuatahi o te wiki, ka whakakite tuatahi ia ki a Meri Makarini. I peia nei e ia e whitu ngā rēwera i roto i a ia. Nā, ka haere tērā ka kōrero ki te hunga i piri rā ki a ia i mua, i a rātou e pōuri ana, e tangi ana. Ā, ko rātou, i tō rātou rongonga kei te ora ia. Ā, kua kitea e ia kāhore i whakapono. Ka kitea a Īhu e ētahi ākonga tokorua. Nā, i muri iho i ēnei mea, ka puta ia, he āhua kē tōna, ki ētahi atu o rātou, tokorua, i a rāua e haere ana, e anga ana ki ngā whenua. Nā, ka haere hoki ēnā ka kōrero ki ētahi atu o rātou, otirā kāhore ērā i whakapono. Ka kitea a Īhu e te 11. Muri iho ka puta ia ki te 11, i a rātou e noho ana ki te kai, ā, rīria iho e ia tō rātou whakapono kore, me te pakeke o te ngākau, mō rātou kīhai i whakapono ki te hunga i kite nei i a ia kua ara. Ka mea ki a rātou, Haere koutou ki te ao katoa, kauwhautia te rongopai ki ngā tāngata katoa. Ko ia e whakapono ana, Ka oti te iriiri, ka whakaorangia, otirā, ko te tangata e kore e whakapono, ka whakataua te hē ki a ia. Ka whai tahi hoki ēnei tohu i te hunga e whakapono ana. Mā tōku ingoa rātou ka pei rēwera ai, ka kōrerotia ai e rātou ngā reo hou, ka tango ake ai rātou i ngā nākahi, ā, ki te inu i tētahi mea whakamate e kore rātou e ahatia. Ka pā ō rātou ringa ki ngā tūroro, ā, ka ora. Ka tangohia ake a Īhu ki te rangi. Nā, i te mutunga o tāna kōrero ki a rātou, ka tangohia atu te Ariki a Īhu ki te rangi, ā, noho ana ki te ringa matau o te Atua. Nā, haere ana rātou, kauwhau ana i ngā wāhi katoa, me te mahi tahi anō te Ariki me rātou, me te whakaū i te kupu ki ngā tohu e whai ana i muri. Āmine.